po o maua mai le tatou live e o le i ai sina faaletonu o le matou leaga o lea e te matau atu o lea e lavea mai le matou pou i le i le tulaga foi lea ia i le lavea le taavale nei taeao lea e lavea i luma o le matou matou street. Ia ae le afaina o lea afai o maua mai ia po o okay mai tatou ia toe agai mai, toe agai mai toe tatou toe. Ia ou te faatalofa atu i lenei vaega o le tatou polokalame i le paia tele ma le mamalu maualuga o le tatou atunuu. Ia ua mafai foi ona avea lenei alaleo ma outou paaga faafofoga, ia ma molimauina ai foi nisi o vaega o le tatou atunuu o lo o molimau mai i le tatou polokalame. E faatalofa atu ai foi ia i latou lea ua faatalofa atu Fuiavailili, ia Peseta Esikia, ia aemaise i latou sa matau atu sa i luga o le tatou live. Ia toe share atu le tatou polokalame. Faatalofa atu i le paia tele ma le mamalu maualuga o le tatou atunuu i tafa e fia i le lalolagi o lo o outou maua ai le tatou polokalame. Talofa ia Taateuiloa, ia Sapati manuia ia te outou i Amerika, o Tutuila, Hawaii, ia malo afua i la ua maua nei vaega o le taeao ua mafai ona tatou toe popo-fesaiai ma ua tatou toe tapisa ai le alofa ma le agalelei o lo tatou Atua. Ia, o ia lava ia o lo o taitaiina lo outou soifua ma tapuaaoina lo outou soifua ma so matou ola, ua faapea ai ona tatou toe feiloai. Ia, ona faatalofa atu le susuga ia Mose Ese. Alofa, malo lava Mose Ese i lenei vaega o le tatou polokalame. Faatalofa atu, ia pei ona fai atu, sa manaia le alu a tatou pese lea na alu atu ia le pese foi ia si ou tinā ia Eseta Foatevale, ae ua te'i ia le toe faasalavai kai ia mai le pou vaalele i lea matou. Ia e ui lea, ia taeao manuia ia te outou uma nai uo, nai aiga o paaga uma lava o le tatou alaleo. Ia e i ai se vaega taua o le tatou feiloaiga i lenei vaega o le taeao, faafeiloai atu ai i le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua, o le a le Ekalesia o lo o outou galulue ai ma aso ai le ipuvai o le soifua. Ia, e faatalofa atu la outou auauna i lenei vaega o le tatou faasoa, ia i le paia tele ma le mamalu maualuga o le tatou atunuu. Faapena ona faatalofa atu ia Mose Ese, malo. Mei Avito, talofa lava, taeao manuia Turisi. Ia faapena foi ona faatalofa atu faletua ia Mei Avito, malo, manuia foi galuega faafeagai ai ma lenei aso. Faapena ona ou faatalofa atu ai foi ia i le ia i latou nei ua mafuta mai ia Fuiavailili, Peseta Esikia, talofa lava ia lau Afioga Fuiavailili, ia po o lau Afioga foi Peseta, nei vaega o le taeao. Momoli atu foi alofaaga ia i le Afioga ia Taala, ia si ou faletua, faatalofa atu. Faapena ona ou faatalofa atu ia le tina ia Fale ia Seiga Fulava. Malo lava Fale na tapu, momoli atu alofaaga nei vaega o le taeao, ia i le susuga ia Luaiva, ia ma nai lua alo, malo, faafetai tele ia le saili malo, faafetai tele lava foi ia i le matau atu ia o lo o faapena ona agai lelei pea ia le soifua maloloina e ala i le tatou meta. Lea i luma atu ai i ia le tatou meta, ia e faailoa atu ai i le tatou atunuu o lo o i ai foi ma le telefoni e faafesootai ai le faletua ia Fale na tapu, aemaise ai foi le susuga ia Luaiva ia ma le nofo alo i lenei vaega o le tatou polokalame. Faatalofa atu ia i latou uma ia ua mafai ona mafuta mai i lenei vaega o le tatou faasoa. Ia, a o le avatua la le tatou faapea ona outou silafia, e i ai mea ia ua tutupu, lea ua matauina mea sa tutupu i lena vaiaso. Se taimi o oo atu i ai, leaga e taua lava le malamalama o le tatou atunuu. E taua le silafia e le tatou atunuu ia i mea ia ua tulai mai. Ae avea lenei avanoa taua ou te momoli atu ai ia le faamanuiaga, faamanuiaga o le aso soifua o le faletua ia Mele Tafili Pepe Lupe Petie Malia Sovalu Gagaeolo. Ia faamanuia atu le Atua i le faletua ia Mele Tafili Pepe Lupe Tiamalie Asovalu Gagaeolo. Momoli atu alofaaga ma faamanuiaga i lou aso soifua lea ua atoa i le so le ananafi le 59 tausaga, po o le 49 ea tausaga. Ia, matauina o le tatou alaleo, e le i taitai faletua. O le faletua foi lea, ia, o le susuga po o le afioga ia Tafili Pepe. Ia, lea e pue atu le matou ata, tou silasila mai i le ata lea o le faletua. A, lona uiga e le i taitai le faletua. A, momoli atu ai alofaaga o le tatou alaleo, lau afioga Tafili Lupe Tiamalia Sovalu Gagaeolo, ma le faletua ia Mele. O le faletua lenei, ia o ia o se tinā ia mai nei o tatou uso mai Toga. Ia malo aupito, happy birthday to you Mele, Tafili Pepe Lupe Tiamalie, may God bless you, tua o fatu mo koe ma famili. Ia, na a momoli atu ai la alofaaga lenei vaega o tatou polokalame ia ia te ia oi Mele. Faapena ona faatalofa atu ia Tiale, a malo lava a Tiale, a Tiale Stella, malo, a malo lava James Esera, faafetai tele James Esera, aemaise foi ia Malo Tinae Pota, a malo lava ia le mafuta mai le faletua ia Malo Tinae Pota i lenei vaega o le tatou faasoa. O le isi vaega ia sa matauina i lenei vaiaso, ia o le faauuga foi o le susuga i le Alii Ao ia Isaia, Isaia, ia, ioe, momoli atu foi le faamalo ma le faafetai tele ia i latou foi sa auaa mai i le, ia, aua le faauuina o le susuga i le Alii Aoao ma Faifeau, ia, le susuga ia Isaia, ia, ma le faletua, Taufao. Ia, o le agaga meemee ma le agaga faafetai i le Atua, ina ua faatino lau o le fo ma lau o le faamoemoe, ia, ina ua maea ona faatino foi, ia, po o le afioga foi ia, ia Foa, ia, i tulaga e pei ona i ai ia le faamoemoe maualuga, ia, o se lupe faalele foi, ia, aua foi, ia, le afio foi o susuga ia Tuiavii ma Usoalii, faapea foi le afio mai o Valai ma le Tauso, a, susu mai foi le nofoa Afia, ia, po o le nofoa Maopu, ia, maliu mai le Faleulu ma upu ia te oe Saleaaumua, a, ia tasi lena, ia, lupe faalele, ia, ma le afioaga o Tiavea, ia, o le, ia, le afio foi ia le susuga ia Tuiavii ma Usoalii, ia, aemaise foi afio mai o lau afioga le Valai, ia, aemaise foi ia le nofo a Maopu, ia, le mamalu ia te oe Faleulu, ia, ma upu ia Saleaaumua. Ia, malo faafetai, le gata foi lea, ia, o se lupe faalele, ia, aua foi, ia, afio le susu ai, ia, ia, pe afio ai tupu, tupu na tausi, ia, aemaise foi, ia, le susu o le alo o le Malietoa, ia, aemaise foi, ia, le Faatafunana ma oe le Pule Saleaula, ia, ma upu tootoo o Vaituutuu, ia, sa maualuga le faamoemoe i le aso aua le afifio mai ma tala mai aao ua manuia ai le faamoemoe o se alo ma fanau, ia, a le afioaga aemaise ai le nofo tapuai, ia, o le susuga i le Alii Taitai i aoao o le Ekalesia Uesiliana Samoa i totonu o Kuiniselani, susuga ia Reverend Risatisone Taufao ma le faletua ia Fatauga Taufao, aemaise le aufaigaluega sa latou auai faatasi i lea faamoemoe ua manuia ai faamoemoe. Sa iu foi ina alo foi ia i le tulaga e pei ona i ai le faataupaia, ia aua foi se tali atu ia o le Faleono aemaise Samoa na potopoto ia i lea aso, momoli ai le faamalo ma le faafetai tele ia i latou uma lava ia aemaise tamalii o faleupolu ia sa tutootoo ai ma laga faatatau ai le lufilufi ia le fetalaiga ia Tusa lea lea o ia ma fofoga o le aufaigaluega ia aemaise foi Samoa na potopoto ia ma le fale ma le ma le Faleono ia e momoli se agaga o le faafetai tele i le tulaga e pei ona i ai le aso ananafi. Faafetai foi ia le fetalaiga ia Asiata le Vaimalae, ia o ia sa tutoo ma tulai mai foi ia i le susuga ia o le alii aoao sa faauuina le tofi i le aso ananafi. Ia o manu na o manu nei. Matou tatalo, ia pouliuli lau silasila. Tafitoto auala, faamanuia atu foi le tatou polokalame aemaise i latou uma o molimau mai le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi mo lenei vaega o le taeao. i lau susuga. Tele fita faigata o le a mafai ona e uia, ae tepa taula'i pea oe i le Atua. O ia o le salaga o popo ma le putufanua, le toala faautama o le lalolagi uma, o ia o le taitaitama e taitai lou soifua auauna, taitai foi ia le tapuaiga a le faletua aemaise nai lua alo. Ia agalelei le Atua ma i ai pea le mamalu o le Atua. Ia o le a foi le Ekalesia e valaauina ai oulua, ia mamana lava upu e gagana i ai auauna. Malo le faafetai tele. Le isi vaega e momoli atu ai le faafetai tele, ia o le afioga ia Sala Fiamika. Faafetai tele lava i lau afioga Sala Fiamika, ia mo le faaaloalo maualuga, a maua ai foi ananafi ua tatei, a ia ua taunuu mai le fale. Ia malo lava, faafetai tele lau uso o le mauola, malo faafetai, maua, ia, ia aemaise ai foi la o le vaai atu foi le faaaloalo maualuga, ia o le afioga ia Sala Fiamika, ia e lua fai ai pusi, a aemaise foi ia le tele o faaaloaloga gata i lea o laei, o tulaga uma faapena, sa maualuga le faaaloalo. Ia Sala Fiamika, ia faamanuia atu le Atua, aemaise foi fuafuaga uma o faafeagai ai foi ma lau susuga, lau afioga, aemaise tulaga o le tatou galuega faale-Ekalesia. Ia momoli atu le faamalo ma le faafetai tele, ia i tulaga e pei ona i ai ia le saumolia ua maatutalia e faafaatua eleele lau faaaloalo. Ia tasi lena vaega e momoli atu ai le faamalo. Ia e faatalofa atu foi i nai o tatou uso ma e tatau lava ona i ai se tatou faatalofa, ia faatupu Magele Teo Too, malo. Faafetai tele ia Magele, faatupu Magele Too, faafetai tele mafuta mai fale na tapu. Ke faatalofa atu ia ia Vailili Peseta Esikia, ia aemaise ai foi ia le uso ia Faaua Fataape. Malo lava my brother. Ia, malo faafetai tele foi ia le media foi le tatou uso ia Faaua Fataape. Ia e manino ai le tele o mea. Mose Ese Mei Avito, faatalofa atu, aemaise foi ia ioe, se i vaai atu po o Charlie ia Smith. Talofa lava Charlie Smith, faafetai tele mafuta mai. Aemaise foi ia Tilomai, ia Falevalu Natapu, ia aemaise foi ia se i tele ua maua atu le suafa lea ua ae faamanuia atu le Atua. Potifara, Potifara faafetai, James Esera, malo. Charles Stilling, malo, Sling, ia po leaga lea fisi maomao atu i o, ia e te faatalofa atu. O le vaega lena o le tatou faasoa, ia, a o le avatua la le isi vaega o le tatou faasoa Samoa, o lea e pei ona outou silasila foi lea i le tulaga lea ua liki mai tua. Se avatu muamua le tatou faasilasilaga lea ma le tatou, le tatou faasalalauga o le tatou fale e faafofoga ai. MK Pepper Shop. Ai sa toe faatali ai, lea ua i totonu o tatou ai o Kuiniselani i le pitonuu o Red Bank Plain po o le tuatusi o le shop number 2A 319 dash 321 i Red Bank Plain, se fale o tiulu oka oka e lea ua matuai faamautuina le tele o vaega mo le manaomia aemaise le ituaiga oti faaonaponei e te finagalo i ai. Suo mai, aua lava ne i galo ia te oe le fale o tiulu lea a le MK Papa Shop. Ah, lea ua matuai gasolo mai ai le toatele o le tatou atunuu aemaise foi alo ma fanau o le atunuu i so o se ituaiga sky lava. Aua te pule, pau lava lea o le vaega e manaomia ai oe, na o lou susu mai lava, faasino loa po o le a tonu le style e te sitaili ai, seia matou faia le fatuaiga tausi o le tautua atu i le atunuu. Susu mai loa, tala mai ao, matou te faatali ma auauna mo oe le atunuu pele i so o se vaega i le tatou tuatusi lena i le shop number 2A 319-321. Susu mai! MK, MK, e fia le tau a le tatou tiulu. O ne galo ia te oe, susu mai loa, tala mai ao la matou faatali mo oe, matou auauna atu, tautua atu oe i so o se vaega e manaomia ai le matou auaunaga. Ia lena, aua ne i galo le tatou fale o Tiulu lena, a, aua ne i galo le tatou fale Tiulu lena lea ua i totonu o le tatou ai o Kuiniselani, i mea tau o Red Bank Plain, ia, le tuatusi lena. Ia, susu mai outou na e manaomia e faafofoga o ao nai alo ma fanau, aemaise foi ia tama matutua o le ituaiga teuteu, na ona gai atu lava i ina, tau ai loa ma le turisi, ia ona pau ai loa i ina le tau o le tatou, ioe, na o le pau, ia, e $1.99, a, ia, e faatalofa atu ia Fata, Foialo, Tagiseu, Fautua, malo, faafetai tele lava mafuta mai, a Sau Stars, malo lava from New Zealand, ia, malo outou, talitonu o lo o matuai malulu outou i ina, ia, aemaise foi faatalofa atu i le uso ia Pat, Len Sam. Talofa Pila, momoli atu alofaaga i le uso ia Pila Len Sam lena e mafuta mai. Logo Paina Tuala, malo le uso, Logo Paina Tuala, momoli atu alofaaga ia te oe i lenei vaega o le tatou taeao. Ia toe momoli atu nei alofaaga i le susuga ia Faauu Faataape. Malo. Sapapalii Same, ia faatalofa atu. Malo lava Sapapalii ma Same, Mei Avito, ia toe faatalofa atu. Tauleleia, Tautala Moana. Malo soifua manuia, Tauleleia Tautala Moana, Iosefo Lesa. Faafetai tele Iosefo Lesa, ia toe faatalofa atu i uso ia Logo Paina Tuala, aemaise foi Samoa Ulugia. Talofa lava, talofa lava Samoa Ulugia, te faatalofa atu i lau poo lea mai Niu Sila, Taua Fataape, aemaise foi John Wright. Malo lava John Wright, lenei vaega o le tatou polokalame, faafetai tele lava, ia mafuta mai, ia aemaise foi outou na i ai DJT Tia Tia. Talofa lava DJ Tia Tia, faatalofa atu moe i lenei vaega o le taeao, aemaise foi ia Herman Gowen, malo, malo lava Herman, talofa, momoli atu le fagamoe, Peter Lamsan, talofa, aemaise foi ia i latou uma, le Misio Tauā, malo le Misio Tauā, South Towers, ia, faatalofa atu ia i latou uma ia mafuta mai, ia, faatalofa atu foi ia Fipe Seuala. Talofa lava Fipe Seuala, ia aemaise foi ia momoli atu alofaaga ia Faatiga, ia po o le fetalaiga ia Lalau Faatiga i lenei vaega o le tatou kalame. Malo lava le uso ia Ace Crichton, malo Ace Crichton, matuai matagofie ia taumafataga. Ia lena momoli atu alofaaga mo outou uma lenei vaega o le tatou faasoa, o le tatou polokalame. E i ai vaega taua e tatau ona tatou faasoa i ai. O se vaega maaleale, e le maaleale, le tulaga lea sa ua alu nei i luga lele pepese ai le auvale ia, fai mai o i lea le loia sili, le loia lea ma le a. Mo le faamanino o le vaega lea Samoa. O le tagata lea sa aumaia le mea lea i luga, ma ua tele ai lava se aoga ua tatou iloa ai le tagata lea e ogatonu lava le eso ona lotelote mapusaga o maiga. Lea ua ou tau atu, lea faatoa tatou iloa lelei i le tagata lea e lafilafi mai tua o le soona lote mapusaga o le talalelei Fuimaono. Fuimaono talalelei foi. Sa taumamao lava ma mafaufauga o nisi tagata. Lea faatoa iloa nei le tagata tonu lea, lea e lafilafi mai i o maiga ma le faili pu gagai vagi fai ai auala piopio afamasaga Samuelu e toe avatu i totonu o le totonu o leoleo a matua soli tulafono leai se faamasinoga. O mea ia na liki mai tua ma tatou faalogologo ma outou faafofoga i ai. O mea ia i le 2022, 23, 24. Manatua lelei, o le mea ou te faafetai ai i le liki mai o le mea lea na mai ai mai, a, Lea la e matuai moni ma faamaoni uma ai mea ia e talanoa ai Samuele. Sa. A. O le vaega lea sa talanoa mai ai ia ia le ia Princess Jan, a, Princess Jan i le i le i le mea lea o le tulaga foi lele i le molimau a Sam lea na avatu mo manatua lelei Samoa. O i lea na mafua ai ona oso le mea lea, na mafua ai ona fai le mea lea. Manatua lelei sa tanumia le aiatatau a Samuelu e agai ai i o i le leoleo. Ua poloka faasolo atoa e leoleo le a? Le mataupu lea ia Samuelu, ua fia agai atu sa manatua, le alu atu Samuelu fai le molimau. A, o le taimi muamua sa i ai le, le mataupu lea, na agai muamua Samuelu i fea? Leoleo. O le mea lea sa aumai e maiga i luga o le mea lea i le mea lea, o le taimi lena, o lea i ai lava le, le conflict of interest foi lele i le va o Logo mai ma le tiga o Princess Jan. Leaga e tauaiga i le taimi lena i le amataga. O lea ou te nofo nei ma le kilipi i le amataga na ulu atu ai Samuelu i totonu lea, ma faatalatalanoa loa lana mataupu, ma faapea atu loa, faatoa talanoa mai loa i ina mauga Princess Jan. O le a le mea na tupu? A, o ai le tagata na e alu i leoleo, tali i, lea ia te au le kilipi lea. E fiu lava la tagata e loto leaga i le mea lea. Manatua la, o mea ia a aumai i le kilipi lea, ua le o toe faaaogaina, sa le faaaogaina i o le faamasinoga. Mea uma lava ia e aumai i le kilipi lea ua loto leaga ia, e le toe i ai se suesuega o mea ia, leaga e le i faaaogaina le molimau a Sam lea sa i totonu o le kilipi lea i o, le mea lea na aumai i le kilipi. Ioe. Lea sa faaaoga. Ae ese le taua o le a, le saunoaga a le tamaitai a loia, loia sili lea i ai nei. Aua le aafia fua Laauli a, e te aumaia le igoa o Laauli leaga o Laauli o le loia lea a Laauli. Lona uiga e tau mai i i, e le aafia leaga e, o lea e avatu foi le molimau a Samuelu, ia i le tulaga lea e i ai ia le tautupulaga lea, o la e tutū foi latou mo le susuga i le Laauli a le Malietoa. Lona uiga la, e moni ma faamaoni lelei le aumaiga o le mau lea. Ae e ui lava i ia mea, ae o le tala sao lea ua tatou, lea ua avatu nei, e le i faaaogaina uma le faamasinoga nei lapisi. E pau le tagata e loka i i, o oe le aumaiga. Ua e toe aumaia le a? Ua e toe aumaia lapisi ua matuai tiga ai taliga, na pepese ai la i outou le auvale i nei mea, ae le i faaaogaina le a? Le molimau a Samuelu, o lea na fa, lea la faaaoga nei i le taimi lenei, le molimau tusitusia a Samuelu. O lea foi i le molimau tusitusia a Samuelu i le taimi na faatoa feiloai ai ma le loia ia Mauga President. Lea faatoa talanoa ai loa Samuelu i le mea lea. I le mea mua, manatua le mea lea, le, e fou nei lava le mea lea mai le kilipi lea. Ae o le faatalatalanoaga na mafua ai ona iloa ai e le loia le mataupu, lona uiga na ave i leoleo, tali Samuelu, ioe. Ua ou alu atu i leoleo, ua fiu e fai atu, le mafai ona fai e leoleo lau mataupu. Ua faalafi e leoleo lau mataupu. Lea na ou oso loa i luga o le media, lea na mafua ai ona sue. Lea i ai atoa le talanoaga lea. Mea la lea Samoa, afai o outou faafofoga, aua lea ua taufaisia solo le aulotoleaga, lea ua ou tali atu, e le i faaaogaina e le Faamasinoga mea na. Na alu uma le lapisi, lea la ua aumai e le vaega lea e lua ua aumai i le taimi nei, ia na na aumai lava faatumu ai fua luga o le Facebook, a o lea ua matua kilia atoa le mataupu. E leai, leai lava se faaaogaina e le Faamasinoga o mataupu ia na uma atu nei, o le mea lea e fai mai mai. A, aua ne i galo ia outou le tagata lea sa aumaia i luga le mataupu lea, o maiga. Lele faaili pu solo, lea ua tuli ese ma le leitio a Samoa Radio. Ua tou silasila i ai, a. La ua iloa e Samoa Radio ua tau paʻu ai i lalo latou a, latou views o latou polokalame. Feikai ia i, feikai ia Seumanu. Ioe, ua laki a nai uso ia Nei e tuu mai totonu ia, ma se tulou lava Leiataua Savea ma, ia ma nai uso faifeau lea i totonu o Tavai ma, a o le pea lua lea, o i ma susuga foi ia, ia Tiatia, ioe, i latou ia lea e manuia ma lelei mai ai le tatou leitio lena. A o le mea atoa, ua pau views ona o le, ona e ili atu le pua lea. Lea la ua maua mai e lau lupe le tala, ua tuli ese ma lea. Lea la ua toe sau toe fai lana, lana polokalame foi lele pei la, pei ona fai atu, vaai la outou ma tagata na amuamu. Vaavaai maualalo ia Amesene, tulou lava le iloa Amesene. Manatua tagata ia e matuai vaai maualalo ia Amesene. E fai lava le polokalame a Amesene ma aumai i luga. Ae omai, a, leaga foi e fia fai mea. A, ala se, e uma ou oo atu i le taimi, le uiga o le tala na mafua ona ave mai i luga le mea lea. A, leaga foi e fia fai mea, la ua sau sau lava le Leitio Samoa, vaai atu loa le Leitio Samoa, la oke ma latou i pepelo lea avatu news, aua foi e le alu i o. Lea la ua sau ai loa la ma le, ma le mea lea, ua agei la, ua tuli ese ma le a, leitio, tauvalea. Lea la ua talanoa atu loa i le mea lea na liki ai le mea lea i tua. A. I le taimi lava foi lea o tapenapena ma lelei mea ia, a, o maiga. E ala ona fai atu leaga na ou iloa o maiga lea na fai ai le mea lea. Lou lauga atua le gaoi, manatua le tupe lea sa saili e le matou a, aemaise a outou ia lagolago lea e mafuta ma le taimi lenei, a, le tatou tupe lea sa ave i Samoa mo le faamoemoe. Lea sa matua tatou vaaia lea, totogi ai le tele o lo, aemaise lava loia. O le taimi lea na gau ai le tatou tupe mea lea o te tulituli loaina pea ma avatu pea le loia lea le atalii lea o Vaasiliega lea faasalalau lea le HRPP, a, lona atalii lea e suafa ia Fekulagaia. Alu le 7000, leai ma se faamasinoga na faia. O se tupe maimau mea lea. Lea la ou te fia alu ai i Samoa se i ou toe vaai leaga o i lea na ou iloa ai matua pepelo le loia lea o Fekulagaia. Na alu fua ai le a, le 7000 lana pili, ae le i tu i luga. Pau lava lana tala fai, o lea ua fai mai leoleo o au ou te aafia leaga lea ou te faagagana le mea. Alu loa, alu ma le savali ese ma le a, 7000. A o le 7000 na, ua fiu e tauoleole atu maiga. Maiga, aumai le 7000 e ave a, e totogi loia. O la ua faafesootai mai le loia ia te au. Faamolemole Turisi po o fea le tupe le loia lea, fai atu, gaia ia maiga. Vili atu ia maiga, tali mai maiga i le text, fai mai ia, lea ua uma ona ou faafesootai i le loia, la ua okay mai le loia, la ua okay mai le loia. Fai atu, o lea fai mai le tala loia e le tu le faamoemoe lea, pe a le avatua la se afa o le totogi. Ia toe vili maiga, toe, leai ma se vili mai o maiga ma talanoa, ua ou loaga, leaga foi le tupe lea na ave ia maiga, na ave ma le fatu atoa, aemaise outou uma nai uo ma nai paaga, sa ave loa aso le mea lea, e ese le tupe e lafo atu a pe 300 se tupe a le tagata na ave, pe 100, ia 100 na, faatasi ai ma le $60 e faaopoopo i luga, e ave ma maiga. Ioe, o le mea lea, o le mea lena sa tupu. I le taimi o lelei le mafutaga, ia, o faapena ai lava, o a ni mea tutupu a, ae i le suega mai loa o le alo loa, na iu lava na ou le fiafia loa ia maiga. Ou fai atu, aua te gaoia le tupe a le mafutaga. Ua e gaoi, a, lea ua fai ai lou matai i le lilo mai ava i le gaoi. A text mai loa mai ia te au, vaai, Tulisi, oi o au lea ou te nofo ma isi mea. A, o upu ia a lou matua na fai, o au lea ou te nofo ma isi mea, a, o lea e puni lava lou gutu, tulou lava le, o lea e puni lava lou gutu. Lea la faatoa ou iloa nei, tou vaai la i le mea la lea e leitio fai mai o lea e nofo ma isi mea. A lea e oso mai, ua matua eleelea, fea la na i ai mea ia sa tatau ona ave i le faamasinoga muamua? O le a tou toe atu la e toe sosofa ma nei mea o tou faamasinoga ua le o taliaina e le faamasinoga. Tasi lava, lea la na ou fai atu ai, e le sese lau matu, o maiga na aumai i luga le mea lea na aumai, lea ua sau nei, lea faatoa iloa ai e tatou, o le tagata lea e sau i le fake pages lea, soona loa ke, lea, maiga. Maiga o Sherwin, a lea ua iloa nei, o maiga e toatasi. Sa tau ataata mai lava Fuimaono o tala lelei, Samoa, o le mai le koga lea lea. O ia tonu lea fai mai le tala ia te au, ina ua laua atua le gaoi, a, ae fai mai le tala, O lea ke nofo mai isi mea ia la. Ko vaai la le leva na vevesi e vevesi mea, ae fai le faamasinoga, ae le alu e ave ai le molimau lea. A. Lea la ua tape i lalo ua matua leai ma se mea destroy atoa ma ave le lapisi le faamasinoga le mataupu lea, a lele ua toe nofo ma toe faalala mai luga lea, mataga. Ia lea la ua fai atu Samoa, o le tagata tonu lea na liki mai mea, a o le mataupu lena lea e talanoa mai ai, aua aua lava Samoa ne i amania ma amanaiaina, leaga o le mataupu lea e talanoa mai ai, o mea na ua pasi atu, a o le i foufou mai le mataupu lea ua lau ai le iuga. Manatua lelei, o le mea lea ua toe mai ai mai i luga lea ua ta share mai tagata, o mea na lea na talanoa mai ai le loia ia e uiga i le Laauli a le Malietoa, sao lelei le saunoaga a le Laauli lea na a le loia. Aua le toe taua maia le suafa o Laauli ia i sau tala e aumai, leaga o lea e tu latou ma Laauli, a le a foi, e le mafai la, e le mafai e le loia na tu a, e tu ia Laauli ae toe tu i i. A, wai le, lea la aumai nei le aumai lea ia se i tulou, taumafai e liliu, liliu ese le a, a le manino, ese le manino le saunoaga a le tamaitai loia i lea taimi. A. E oo foi la i mea o telefoni ia sa tau ma tau a, pei o fai atu le taimi na o lea e luga lalo, e leai se, e leai se faamatalaga a Samuelu, a o le lui mea a le loia latou ia fai mai, lea na e sau nei fai mai o le telefoni na, na le iloa ia oe, a, o le lui na a manatua, o la ua i totonu o le Ofisa o Leoleo, le tala tusia a Samuelu, lea na tia e laulia lea susuga o le alii lea o, o Tony Tevaga. Mea uma alu ma Sapani isi mea. A, i le matua la molimau na, lea na mafua ai ona oso loa Samuelu le a, le afioga i le alii Palemia. Mo se fesoasoani. A, i le taimi na o Minisita, leaga foi pau lava lea o le tagata ia, e moni ma faamaoni le loto. O le fatu foi ia ea, e talanoa i le alofa. Lea la, mafua ai na agai ai loa Samuelu. Lea la na alu loa la e momoli atu loa le pei o ku faalogo i kilipi na. A o na mea uma, o lea ua, ua alu uma le lapisi, ua uma na lau le iuga, leai ma se mea faamaonia. A tou silasila foi i le mea lea e aumai i le vaega ia, matuai liliu lava latou mai, oi vaai i le pepelo lea ua maua i le Loia Sili. Ia na, a, o mea na, mea na tau o mea faa-pastime, ua toe aumai nei mai nei luga, ua iloa ai le a le loto leaga ma le vaivai. A, tou vaai i le, a, lea ua, o le uiga o le tala, lea ua oo lava ina toe faafaigaluega lona toalua e aunoa ma se faamasinoga. Leai se tribunal, leai se mea faapena na faia, ae a? Na ona aumai e Samuelu, aumai e Samuelu, tuu loa i i. A, a fai atu lea, a fai atu ai ia, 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 ia Milia ia Samuelu, a la tala atu sa Samuelu, ia sa sue uma itu uma ma, ma siaki ma, ma faamaonia ai e le se. A o ia lea, o le gutu lea, na tautala mai, o lea ua maua telefoni, telefoni a le susuga i le alii leoleo. Ko vaai la i le pepelo. Mea foi nga lea ua mai ma latou kilipi ia, tau faainkalesi mai tagata. Samoa, lea ua tau atu e leai ma se mea o ngā mea na faaaogaina i le faamasinoga a Samuelu. E oo foi i tala tusi a Samuelu lea na fai le loia, e le i faaaogaina. Lapisi. Le ala la lea tou vaai i le loto leaga le fine lele i le pupū lele, ua nofo toe aumai, ia tusa lea ua toe aumai ia paupau mea o a, ia se sa o le tala atu, se na o tae o tamaiti. Ia lena, a, e ala ona ou talanoa pea ma talanoa pea Samoa i le mataupu lea, leaga o lea ua tatou vaai i le sau o le a, sau o le fili. A o lea e matua, ia la e le i taitai, e le, ma e leai lava ma se isi e tali mai mea ia. Leaga lea ua tatou te iloa ai le vaivai tele, a, te musu e ta atu le kilipi ia aua e, O le tulaga foi lele i suesuega i le amataga, o lea e matuai mautinoa ai, o mea ia, a, a pei ona fai atu, o le mea lea na aumai e le Loia Sili ma tulaga faapena, e leai, leai, leai ma se mea se tasi ia na e moni faamaonia ia mea. A, lea ua aumai ai le ata sili Loia Sili ma le Susuga ia Samuelu ma le Susuga foi ia Mau, a ou te faafetai, a, ou te faafetai a le uso ia Mau, a, leaga foi o le mataupu lea, Lea la ou toe faamatala atua le mea lea. A, o le mataupu lea i le matou sailiga o le mataupu lenei, toeitiiti atoa le 2 masina o fai a matou feutagaiga ma tausaili. O le a le tala a Sam? Alu atu i leoleo. O le a le tala a leoleo? Ke ofo i lou le alofa ia Leala. Na e avatu e Leala tupe ia te oe. O le a le tala a Samuelu i le taimi lena? Ua le sili atu iā ia le mea na, a ua sili atu iā ia le alofa i lana fanau. O le a la le mea na fai e leoleo, le aualii ia sa paini ma ia taoto mai i, tusa pe atoa lea tausaga ma e taatia e pule lava leoleo. Fai mai loa Samuelu i le vaega, lea la ua, lea la ua faamaonia i i lau mau. Lea la sao au, a o suiga la outou, ua foi la ua musu le leo e fai le case o le mea lea. Manatua lelei, o le tala Samuelu i le Loia Sili lea ua leva i le 2023, o le tala foi lena Samuelu lea e fai lava i le taimi lenei. E le galo, o le uiga la o le tala, lea la sa avatu ai seleni ma faapea atu loa lau le susuga ia, e fai atu ia Samuelu, e tatau ona vaai se loia e agai i ai, leaga i te i ua taimi la lea le sue la e alu a Samuelu e le i o i le a. Matua foi Samuelu sa ave leoleo, na uma loa ona fai le tala a Samuelu, aua o le isi lava pine lea e taua tele i le case lea, na uma loa ona fai le faamatalaga a Samuelu, o fea na ave ai e leoleo Samuelu ma Sivai ma Rini? E le i toe faafoiina i latou aiga. Pei o le tele o tagata e uma fai a latou tala tusia ma latou molimau, ia, tuu mai i lea la fai suesuega. Pau lea o tagata na na agai atu a Samuelu, ua alofa Samuelu i lana fanau, o lona toalua lona aiga, tusi loa ma le faamatala uma Samuelu le mea atoa, tago loa leoleo, logo ma le vaega, faapelepele Samuelu ae tuu loa i le hotel Malifa. A. O i ina la i Malifa na nonofo ai loa ma Samuelu ma Sivai ma Marie. A o matou faafesagai pea ma o ina foi na agai mai ai loa ma le molimau muamua lea sa fai atu le malai. Lea na fai atu le malai. O ia na vaai a Samuelu lea e nofo i le hotel na avatu i leoleo. Savali mai loa logo, sau loa fai i lona tuafine lea e faatau le aisa i ina. Lona tuafine ia Nofo. Matua foi la o Nofo o lona toalua lea ua maliu i le aisa. A. Sau loa ia logo fai loa ia i lona tuafine. Aua ne i toe faataua se aisa i o lea e i Samuelu i lalo o le vaavaaiga a leoleo. E ala la ona fai atu leaga o mea ia Tulafono a avatu e magoamia se tala faamaoni, sau lava le tama logo sau toe tau ai masani na inu faatasi ma sau lava toe tau lelei ai ia Samuelu. I le hotel lea. I le hotel. Uma na tau ai faapea ia alofa mai ia lou uncle aua ne i toe faatau leaga ua i. O Samuelu lava na toe taua ma toe faailoa i luma o le lalolagi mea na. E ala ona ou talatalanoa atu pea i le vaega lea, ona o lea e fai lava sailiiliga, na uma laia ua fia ai se tama, omai ai loa i lona fale, ua le toe i ai se pakiti a leoleo e toe totogi ai le mea lea e nofo ai se tama, sau loa i fea? I lona aiga i Tafaigata. O i ina loa sa ma amata ai loa na maua le ma mafutaga ma le tama lea le molimau lona lua, le uso lea, tulou a Ino ua ou taua lou suafa. O i na mafua ai loa na ma talanoa ma Ino fai mai, ua leva ona ou fia faafesootai atu. O lea ma te faigaluega ma le tagata e suafa ia Sam, lea na tau mai ia te au, o ia lea e i ai le molimau. Faafofoga lelei i sau e avatu ina ia manino lelei vaega lea. A o se tama foi, ua tau le mafai ona savali. O le tala a Samuelu, ua fia, a, ua fia faailoa a Siogapoga, ua le faailoa e leoleo. O le aso lava lena ma le isi aso, 3 aso e va ai, o ma faapelepele pea, na iu lava na ma faasoa loa ma Samuelu. Ou vaai atu lava, e tagata. Lea la e i ai kilipi la ia e masani ona avatu i luga. E ala ona avatua le vaega lea, leaga o Samuelu sa fuli lava. Faigaluega leai ma se suega lelo. Ma live loa i le taeao lava lea ma Samuelu, ae nofonofo ai i le susuga ia Ino. Ma live la na i le taeao, ou te le i faaalia foliga. Afiafi ae loa, live ai loa ma le tautai ae, faailoa atoa mai loa foliga. Lea la ua vevesi ai loa ma le aumailei, a, ina ua faaali mai foliga i le talanoaga lea ma Asiata ma le tautai ae. Ae o le mataupu la lea, na amata ai loa ona sue loa leoleo. Ae aisea mea na le suea i luga? Leaga foi o la e i ai uma i leoleo ia. La e iloa e afamasaga le mea lea ou te talanoa atu ai. La e i ai uma i leoleo ia le mea lea. O le tagata foi lele o Salale, La e malamalama nei Salale i le mataupu lea. O le taimi lea, o la e i ai Samoa i totonu o le a foi, e vaaia le falepuipui. O le tulaga la lena sa amata ai loa na fai se gaioiga ma tau tulei atu le mau lea, sau alu vaai se loia. Alu e vaai se loia leaga lea ua amata ona suesue oe ia e leoleo. A, lea le mafuaaga la na agai ai loa. A o lea sa matua ave le molimau Samuelu ma tuu i totonu i o, ae decline e leoleo. Aisea? Leaga la e aafia ai leoleo. O le a le tala Samuelu na fai? A na faapea na le hit and run lava lea e suesue, e leai se mea penei ua leva ona uma. Penei ua leva ona loka limoni i totonu. Ae o le mea lea e tupu, ua mafua ai ona toe vevela le mea, ua aafia ai fua ma le taupulepulega, ona ua faalafi leoleo le mataupu. A na, lea, lea e tumau ai, e lea te uma mea ia. A, sa tatau i leoleo, le tala lea Sam, na fai pea na le hit and run. Kua, a, laga la ua gagalo e i leoleo le hit and run, koe gaga mai le mea lea, lea loa i luga, vevesi la le ua i nei. Ko vaai a mai na pei ai e loa kara go o mai na ni solo. A, fai le ua tuli mai o. A, o wa le le vanga ma kangi o le tioa. A, i le le manga o mia se kupe. A kali mai e, kali mai e pasaga Samuelu. Ka ngoa ko e mai vangi. A o vangi le si whakau, le si whakau, i sa ngare kongo. Fasko. Vangi. Ie. Ko vaai le gagaaga. Le ala lea ou te fai atu peia o kaloga pea, kaloga pea. O le sau lea na sau i afu masaga i ei. A masaga Samuelu. Sau a fai ka kaloga aiga i ei. Le ala kala, a. E le talitonuina, e le, e le fiafia e Laaulialemalietoa. Se i faamolemole se aku, se i se aku ia Laaulialemalietoa. O le tala lena a le tagata na sau i le faalavelave lona aiga i ei. E fai a tala, galo ia ia. O le lupe a le, a, o lea ua taunuu mai le mea o lea e lele ai le lupe a le tamaloa. Fai mai lana tala na fai i totonu o le fale taavale, o au e le fiafia i le tagata lea o Laauli. Po o le a la le shining o mea ia, lea ua tau atu, o le manaoga lea o le tagata lea o ia aafia Laauli i se taimi. Lea ua tau atu. Po o a ana press release lea e aumai ma le a, lea ua tau atu, o le tagata lea e le lafilafi mai i tua. Ko vai foi le tama kilipi faavalevalea lea le toe aumai mai ua leva ona pasi ia mea, a o lea o le a taumafai lava lana ia e toe tuutuu i tonu ae aua ne i popole, o le faamasinoga e malamalama i mea, mea ia sa tatau, fesiligia, sa tatau ona aumai le tou mau i lena taimi. Lea ua leai, ua dismiss le case, ua leai se mea. Lea ua aumai le mea lena lea, vaai se fale a e mamao e tuu i ai. Ia lena, faatalofa atu Logo Paina Tuala Logo, Logo, ia malo. Ia ma se talofa lava si ou tuafafine Sala Fiamika toe momoli atu le faafetai tele lava Sala mo le saumolia i le aso ananafi. Ua malie malo ua malie se o upu lava a le tama Fepo a i lona atalii a le Atogia lea e tautala atu, se ua ou malie i le sua o au galuega. A, manaia ia o upu lea ia a le toeaina Fepo na fai mai ia te au, a, a la ou te kolegilegi ai la, a, i le malae lea i Fogaa, a, lea ma lou vale le isi ai ese le loaloa au, a, fai mai le tala a le toeaina, se le Atogia i lou atalii, Se ua malie lou loto i sua o au galuega ma lau tautua. A, faapena foi la lau tala e fai atu iā Sala Fiamika, ua malie o, ua malie malo i lau faaaloalo, faaaloalo pei ona i ai le saumolia ananafi, ia faamanuia atu le Atua ia mo oe ia nei foi vaega, ia faamalosi mai le tatou galuega. A, pau lea o le tina e, a, a, te alu atu le lotu e shine mai, e a, kili lona fiafia, a, i tatou ale ia se tina i se ekalesia e, a, ia e le tupu foi ma ola le galuega i lana fautua. Faatalofa atu ia Safai Fuimaono, a, malo lava Safai Fuimaono, faatalofa atu ia Fonoti, Tua, Fuimaono Aukilani, Niu Sila, talofa lava le Vaopolo, malo le Vaula Teevale, Malo lava le vaopolo a le vaula te vale faafetai mafta mai a tua teo faatalofa atu i le faletua lalelei e moni Faiumu Samuelu a malo malo Mele Faanoi faatalofa atu Mele Faanoi ia toe faatalofa atu nei o tou fafine lalelei ma lalelei a E moni Faiumu Samuelu, Lagi Malofia Taliseu, malo Richard Folau, Rachel Folau, malo faafetai tele F. Mary, ia, Tuitua, a, Malo lava F Mary, ia Tuitua le mafuta mai, ma se foi faatalofa atu ia Teu Iloa, ia se faatalofa atu ia se uso ia le susuga ia Pasta a Seumanu Lua Fraser, o te iloa lena e te eva mai Amerika, a ia momoli atu ou alofaaga mo le tou au kiti, ia aemaise foi ia si vaega o lo outou mafuta ma ia agalelei le Atua, ia faaiu manuia outou taaloga, toe taliu manuia mai, ia e momoli atu foi alofaaga ia Jesi, aua le tagi, a momoli atu alofaaga Maeli Aso Lelei, Malo, malo lava aso lelei i lenei vaega o le tatou polokalame. Faatalofa atu foi ia i latou. Nomeneta, talofa lava Nomeneta Maluafou. Malo, malo lava. Faafetai ia i latou ia i luga o le tatou Facebook, toe alu i luga o le tatou YouTube. Ia se faamalo, a, malo lava faafetai i mafuta mai, a, outou foi i luga o le tatou YouTube, ia se taimi ia toe avatu foi ni ou alofaaga, a. Ia lena, a, ina ia manino lelei Samoa, o mea ia ua aumai ua lea ua taaalo mai le vaega, ia, e leai ma se isi. A tou silasila lelei i le, i le latou mau lea e aumai nei, le talanoaga foi lea na Mauaki lea na talanoa i le telefoni, a, lea sa tau ai le telefoni, lea sa ave ai le aua lea foi e mention mai i le mataupu lea, a, i le tulaga foi lea sa talanoa mai ai i le mataupu lea. Pei ona, a, lea talanoa mai Mauaki ma, o la e fai mai latou e leai se telefoni. O le mea lea ua i ai nei Mauaki ma lau vaega ia a le aulotoleaga nei, tiga na sau le faaiuga a le faamasinoga lea ua i ai le telefoni. A o lea e tali mai lava, o fea la i le telefoni? Se i ou tago atu e avatu le kilipi lea se i outou faafofoga i Samoa. Ae tulaga lava ia i le mataupu lea i le case lea a Sam, a, ia, lea ua tatou faalogologo atu foi Pulotu. Lea ua feei mai le telefoni. A. Yes. O le, na tau loa e Tupai le, i lana molimau le telefoni, ina ua fesiligia e le kesi. Ia lea ua matua feei lava fai mai, e sao lava Sam. E sao lava Sam, e sao lava Sam, lea na ave lana telefoni i leoleo. A, tusa se tamai mea faapea. Ua se pepelo uma mea. A, ae na ona tau lava le telefoni lea na i ai le telefoni. O, e vai le feei mai foi a le au, a, a le au lafupusi, a le lafupusi a Laauli. A, fai mai, ia, fai mai le lafupusi. Oi, e sao lava la Sam, lea na ave lana telefoni. Fea le telefoni a Sam? Fea le telefoni a Sam? O lea ua vevesi mai nei telefoni. A. Ae manatua foi Pulotu. A. O le telefoni lea, lea na tau e Sam i luga o lana molimau i le polokalame a tama lea o Pio, a, Vaoliko. O lana telefoni lea lea na faapea na pue le ata o le, o le Land Cruiser. A. Tago lea ave ia, ia le, tau ai la le leoleo lea o Ielemia Sua. A. O Ielemia Sua la lea faapea sa ua leva ona faamavae sa i Tutuila. A. Lau tano la toe faamanino atu le mea lea, aua o le fautuaga a Talasa ia Sapani, molimau pea oe i lau molimau. Aua e te faamatalaina le mea la e sau le isi molimau faamatala. A. O le tala la sa a Tupai lea na fai, e le i aumaia se telefoni ia au. A, e le i aumaia se telefoni ia te ia. O la la e fai lava le molimau a Tupai ia, e tau ai na ia. Ae o le telefoni, a, la ia Ielemia Sua. A, se i sau Ielemia Sua faamatala le telefoni, aua o le igoa o Ielemia Sua, lea na tau e Sam. A, a lea tau te iloa, o le mea manino lava Pulotu. A, ailoga i ai se telefoni. A, afai foi na ave se telefoni ia Ielemia Sua, ai se mea foi lele e taumafai e, faa, e, e, e faamo'i ai le molimau. A, auā o lea ua tatou iloa, o lea na taua e le Komesina i lana molimau, o Ielemia Sua, le isi molimau a leoleo. O le isi molimau maumaututu lea a leoleo. Tatou talia la le taimi e sau ai Ielemia Sua e faamatala le telefoni, ona tatou iloa lea o le mea mo'i. Ae tulaga lava. Ia lena, ko faafofoga lea i le talanoa le aualii a le telefoni. Lea ua talanoa mai nei le, a, ia lau tama lea e tausi ai le fanau a si ou uso ia Tuivaai. Faatalofa atu Tuivaai. Manatua la le alii o Mauaki, o le fanau a Tuivaai, lea ua selesele ai, mea lea tau o le a, o le selesele ma tausi lelei fanau a le isi, la a manuia ai. A, ua foi i le fanau le tagata. Lea la ua ou faafofoga Samoa i le talanoa ma le tagata. E foliga mai o ia lea e charge i le a foi, i faamasinoga. Kosa lea ua tatou iloa nei, o lea ua aveese atu e e foi e Mauake le, le faamasino, a lea ua tu mai nei o ia le faamasino fai mai loa, lea la sa ia ou faamalamalama atua le vaega lea. Tusa lea ua talanoa mai lava i ai ia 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 Mauaki. Lea ua fai mai le faamasinoga e i ai le telefoni. Ae fai mai le tala foi ia Mauaki e leai se telefoni. Ailoga e i ai se telefoni. Ia, ia maua mai le vaega lea se i taumolimoli atu, ona o le vaega lea e taumolimoli atu, o mea foi e faamaoni ma, ma mautu lea ua, ua atoatoa i ai le faamasinoga. E naunau lava si vaega lea e toe tauliliu ma aveese mai ia lagona o tagata. Lea la ua tatou iloa e i ai le telefoni, a o lea ua talanoa mai ia Mauaki ma le mamapala lele, a, e leai, ailoga i se telefoni. Ae a tou silasila Samoa i le mataupu lava lea i le telefoni, a, lea sa tatou vaaia i le tulaga foi lea, a, i le vaega, tasi lea molimau taua tele, a, tasi lea vaega lea sa tatou vaaia le molimau lena i le, i le tagata tatou iloa lelei ai, o le telefoni, o le telefoni e sao e i ai le telefoni. A, tagata le igoa ia Malaeloa Salelavalu, o lea aso a se lea Samoa, ua tou iloa se tama igoa ia Toni. Lea na aumai, a, lea na aumai e le tagata o gata i le Facebook ma fai, fai upu makana, o Toni foi na e faigaluega i le pamukesi lea i Pagopago, ua iloa uma e matou le tagata na o Ieremia Sua. O le mea moni a, na sau Ieremia Sua ma le telefoni a Sam na, na makamaka uma ai a le aufaigaluega e o, e oo i tagata fagatogo na sa makamaka, na faamakamaka Ieremia Sua i aka o le faalavelave o le maliu o Tuau. E ala ona ou toe avatua mea ia, a. O le soifua tasi ia molimau i le mea lea. Ioe, e ala ona ou avatua mea ia, leaga e tasi nei o molimau i le mea lenei. Le gata la ia si uso lea, ae lea foi e molimau mai ia nai, nai aiga ia. Samoa. Ia, o la latou mau na. Tasi nei o vaaiga matautia, tulaga e pei ona i ai molimau o le mataupu ia Tuau. I le tagata lenei o Ieremia, o ia tonu lea na alu ma le telefoni i Tutuila ma faailoa ma faaaliali i toatele o ana uo, aemaise i latou sa latou faigaluega faatasi i le MHA. Faafofoga i nisi nei o vaega o tusi a nai uo na aumai. Ua pepelo lava le alii gale o Ieremia, na e leoleo mai Upolu, na sau i nei matou faigaluega faatasi, ola ni gasu na faaleaga mai ai leoleo, ma ia faapea mai, o oe na e te iloa mea moni, o limoni na oti ai Tuau, ae sue mai oe e te solasola solo, iloa uma le aufaigaluega pamukesi a le MHA, au faamatalaga na fai, e sau fai mai mea uma o lo o fafau e leoleo. Soleate kua talie a matou le pepelo o au faamatalaga na e fai i le faamasinoga. Aua le sola o oe a. Leva na talai e le tagata lea i Tutuila e pepelo uma mea ia e faataamilo e leoleo. Lea, le ala foi lena lea e avatu ai pea ma e le foi ai le tatou, leaga o lea e talanoa mai Mauake ma, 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 ma le mamapala lea i Niu Sila, a, leai se lumanai lea i Niu Sila, a, i le tulaga lea, ailoga e i ai se telefoni a Samuelu, ae o le mea pito sili ona tatou na malie i le tou faafofoga Samoa, lea na matuai agiga ai totonu lea, o le potu faamasino e i ai le telefoni. Lea la na alu ai ke fai atu e oo lava i le kilipi lele lea ua lele ua out mai tua lea la e faapea se vaega ai o se mea o se new release ua latou patipatia ae mo le lapisi mea na tau o le mo le mo le home rubbish e le mafai ona toe e tusa e maumau le taimi e toe share ai foi nisi aua foi lea ua toatele tatou share maia a o lapisi lea la mea la lea tiga na iloa lava o la e i ai telefoni a la e afi nofo mai ailoga e i ai se telefoni a Samuelu ae o lea fai mai faamasino ia Kalasa a Sapani Tupai Sapani molimau lava oe i le mea lena e te iloa. Manatua foi o le molimau tupai na na manatu ina ia puipui ai ia Logo. Ae sau Ieremia e a, e sau e puipui ai ia le alii lea o o o o o Tupai. Ae sau isi leoleo e tau, O le latou, le latou solo, soloaga atoa lea, o le latou naunautaiga ia au le mea la na fai e Logo i le amataga. Pupuni le faamaoni ma le moni o mea ia. Lea la ua tatou vaai le, le sau o le lafu pusi la lea ma le lafu maile lea. Fai mai ia, ailoga e i ai se telefoni, lea ua fai mai Kalasa, a, Sapani, fai lava le tala i le mea na e vaai ai. Lea la e talanoa mai i, a o lea e vaai, le tele o molimau. Afai o faafofoga mai Silei, aemaise foi Salelavalu a Malaeloa Salelavalu, o latou ia na faamatamata i le tagata lea i ata o le atalii ia Tuau. Lea, tagata lea o ai? Ieremia. O Ieremia la e toatasi, o ia lea e tatau ona ona loka e taofia. E le tatau ona toe enter i totonu o le a? Totonu o le, o le Matagaluega o Leoleo. Ae a le mea nei? O la e lava e faigaluega, faigaluega koe masalale o le isi tagata pito sili lea na aga mea ma gagā faila ma le tagata lea o Samuelu. A o lea la sa ou toe avatua le vaega lea o le faamasinoga, e lelei le fai ma tatou toe tepa i faamasinoga leaga o le mau lea o lea tatou te nofo ma tatou o le faamasinoga. O tala ia mai tua, tatou te le talitonuina. Ua ave le lapataiga a le tamaitai faamasino agai i le Susuga Tupai Sapani Leleimalefanga ia molimau sao e tusa ma le faatinoga o lana suesuega e aunoa ma lona fatuina o ni faamatalaga e tali mai ai fesili a le tamaitai loia. Na taofia le suesueina o le molimau lona lua a le itu a leoleo mo sina taimi itiiti ae lapatai e le Afioga Talasa Sa Aga Atoa le molimau ia talanoa sao i lana pitolaau sa faatino i suesuega e aunoa mo lona faaaogaina o fesili a le tamaitai loia e fatu mai ai faamatalaga e tali mai ai. O le aso lua ai lenei o aso talu ona kolosi pe suesueina e le tamaitai o loia o Catherine le molimau a Tupai Sapani Leleimalefanga sa ia taitaia suesuega i le maliu ai o Tuau ma le Tino. I taualumaga la o le faamasinoga i le aso Faraile, na fesiligia ai e Catherine o lo o tulai mo Sam Masivai, Tupai, o lea e te faapea mai sa outou o ma Sam Masivai i lena po na tulai mai le faalavelave. Ae silasila ifo i tala tusia a leoleo e toatolu lea na e fai mai sa outou malaga faatasi e faatino suesuega, e le o i ai se vaega o taua mai ai e leoleo sa outou malaga faatasi i le taavale e tasi ma Sam Masivai. Tali Tupai, ua lape le faatinoga pe ua faatamala foi leoleo i le tuuina i totonu o la latou faamatalaga sa matou o faatasi ma Samuelu Masivai. Na toe tuliloa e Catherine, ua faigata ona talitonuina lau faamatalaga Tupai. O le aso lea e faamauina i luga o suesuega a leoleo ua feteenai ma le mau lea te aumai. Ma ua foliga mai sa outou malaga ma Sam Masivai i lena po, na tupu ai le faalavelave ae le i fesiligia pe faatalanoaina e leoleo. Ae faatoa faatalanoa leoleo, leoleo Samuelu Masivai i le tuanai ai o aso e fa talu ona uma le faalavelave. Pei ona faamauina i luga o tala tusia a leoleo sa faatinoina le suesuega. Tali Tupai, ua faatamala leoleo i le faamauina o aso na faatino ai le suesuega. Na toe fesili e Catherine, Fai mai molimau a Sam sa la o ma Lealailepule Rimoni Aiafi i le faletupe, ona tala mai ai lea i tua o le tupe e 5000 tala faatasi ma le tupe sa i le taga a Lealailepule lea na ia aumai ia te ia. E sao pe sa i ai se tala faapea a Sam i lana molimau? Tali Tupai, E sao, o le molimau lena a Samuelu. Toe tuliloa e Catherine, na outou aumaia se faamaoniga po o se statement mai le faletupe e faamautinoa ai sa tala e Lealailepule se tupe mai lana teugatupe i lea aso. Tali Tupai, Leai matou te le i aumaia se statement mai le faletupe. Ua faatamala foi leoleo. Na faaopoopo le tamaitai loia ma faapea atu, E faafefea ona tupu lea tulaga i le faatamala o leoleo a o oe lea i lalo o le taitaiga o le faatinoga o suesuega, a o lea sa e molimau i le amataga, ua lava lou silafia i le faatinoga o suesuega? Tali Tupai, Ua lape lava le faatinoga e leoleo o le latou galuega. Fesili Catherine, 3 vaiaso sa faatino ai suesuega a leoleo ma faaopoopo ai le isi vaiaso e tasi. O le molimau lea a le Komesina, a o lea e te fai mai ua faatamala leoleo. Tali Tupai, O le finagalo lava lena o le Komesina, ae ou te teena le tulaga lena. E toe faaopoopo le isi vaiaso ma vaiaso e tolu sa faatino ai suesuega. Toe fesili le leoleo i le tamaitai loia o Catherine, O oe lea e saini mai pepa sa faia moliaga e 73 e faasaga ia ia Samuelu? Tali Tupai, Sao lelei. O le fautuaga ia faavae i luga, sa faavae i luga o suesuega lea na faatino ai moliaga e 73. Fesili le tamaitai loia o Catherine, O oe na fautuaina le Komesina i moliaga nei e 73? Tali Tupai, Leai, e le aiā mai le Komesina i le vaega lea o moliaga. Na maea loa ona ou fautuaina na faia moliaga ona ave lea i le loia a leoleo mo sana foi silasila. Na toe fesili Catherine, Na maea loa suesuega sii loa lou tulaga ma lou totogi? Tali Tupai, Sa'o sa sii lo'u tulaga i le taimi lea, ae ua leva ona tatau ona sii lo'u tulaga e avea a'u ma Komesina. Fesili Catherine, Sa e silafia na aooga faatasi le Komesina o Leoleo ma Lealailepule? Tali Tupai, Sa'o, sa ou iloaina sa aooga faatasi i le Kolisi o Samoa ae ou te le iloa le tausaga. Fesili mulimuli le tamaitai o Catherine, O fea o i ai le telefoni lea na taua e Samuelu na ia pueina ai ata ma faamaumauga o le faalavelave na tupu? Tali Tupai, Na ave ia Ieremia Sua, peitai ane, e le i toe foi mai le telefoni. Na faamuta ai i i taualumaga a le Faamasinoga seia aulia le aso Lua o le vaiaso fou o le a toe faaauauina ai ona kolosi ia fesili a le tamaitai loia o Catherine faapea le fesiligia e le alii loia o Richard Merton ma le tamaitai loia o Tania Toailoa. Auoi, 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 ia, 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 kaliga. Ko silasila la Samoa ni, o ko ia fai, lea ko ke fia laga, laga maa mai ma ko fia fai, fai mai, mai ko liki mai kua kilipi ma, lea na matuai faamanino le ia, o le a la le isi mea lea oulua lea Mauake ma outou ia, lea ua faapea mai ailoga i isi telefoni. O le a le tala a le faamasino? E te iloa o fea le telefoni? E sao na i ai se telefoni. Le a le tala a le tamaloa Tupai Sapani? Lea lava, e i ai se. Fea la o i ai nei le telefoni? O lo o iā Ieremia Sua le telefoni. Tali mai loa Amelika Samoa nai uso ia o Malaeloa, Malaeloa ma si uso ia Sile, fai mai loa, na matou matamata lelei i ata o le maliu o Tuau sau ma Ieremia, faamatamata ai matou i le pamukesi lea i o na faigaluega ai. Matagofie ia le tatou toe tepa, e lelei lava fai ma, ma tatou toe tepa taulai mea ia aua leaga afai ua galo ia te oe faamasinoga, ia sau lava latou mea ia aumai, ae tatou toe fetagofi atu lava, toe sii mai luga, ia toe faapupula atu. Lea la, o le a le tala a Sapagi? O le isi tagata maualuga o ia foi lea sa faia le tala ia Samuelu, Ou te ofo i lou faia o lea mea Samuelu. E le malie i tupe na ua avatu e Limoni ia te oe. A, tagata lea. Tagata lea lea sa faia le tala lena. O le isi tala a le tagata lea na fai, fai atu Samuelu, pau lava le mea o le fai o lau mataupu. E se ua tuai na fai le mataupu. Tali foi le tagata lea, Sapani Tupai Sapani. E le mafai, e pule lava matou i le matou galuega lena. A uma tolo atu ai lea tausaga ma tolotolo atu lava, tolotolo. E le o se tali lena a se tagata i mafatiaga leaga e le o Samuelu le mafatia, o lea e aafia ai matua o Tuau ma le aiga. E ui lava i mafatiaga o Samuelu leaga o lea e fia nanau le tama e tau le mea moni, a o le a se tala, lea la tufa mea ni. O le a le tala lea sa fai Tupai i le, a, i le faamasinoga lea na avatu nei? O le a, o ai e mate mai e tele o, o, o le tali a Tupai lea i i, o le a le upu lea e tala, lea e tele ina tautala ai Tupai? A, o i ai se isi o outou o lo o, a, lea e molimau mai ia, i, i le tele o le tali a Tupai, a, o le a ta talanoa i le tali a Tupai lea na fai. A, ia, o le tali lea a Tupai lea e tele ai, a, ua faatamala leoleo. Manatua lelei e tala le faamasinoga. O le molimau lea sa fai e Tupai i, o le molimau e nofo lava Tupai ma fatu. A, o le molimau lea na fai e Tupai i le faamasinoga lea, e nofo lava ia ma fatu ona tala. A, ona aisea? Taufai nana ia ia Logo. Lea na fesili sao mai a Catherine, o lea e te sau e a, e tau punipuni olo mai le Komesina o Leoleo? Fai mai leai e ese a ia ma fai atu loa le faamasinoga, na lua o ma Samuelu ma Sivai i le po lea na tupu ai le faalavelave, ia, le a le mea ua le tusia i lalo o le tou api? Sau le tala, faatamala foi leoleo, faatamala foi leoleo. A, o le manaia ma matagofie o le faamasinoga lea, lea fai ma tatou toe tepa i ai, leaga o le ata lea lea tatou te vaaia i le mea lea e fai i le toeaina lea ma lana lafu, ma lana lafu magu lele. Lea ua amata tau a, uou mai e tau faaleaga le tatou faigamalo, ae tatou taamilo atu tatou e toe tasei mai mea ia. Fai mai lava le loia, aisea na na le tusia i lalo o le api faamaumauga i le po lea sa, a, lea sa tou o ai ma Samuelu, aua lea, lea na fai mai na tou o ma Samuelu ma Sivai. A o le a le tala lea sa aumai? Ua faaletonu foi le auaunaga. Ua faaletonu foi le auaunaga. Tou vaai i le tali lea na tali i le loia. A, ua leai se, a, leai se, leai ma se, o le uiga o le tala, ua, o le isi vaega lea, ua, o le faatamala foi, o le tala lea, ua faatamala foi leoleo. A, o le tali lava lea, faatamala leoleo. I tupe lea sa ave i le bank, matua lea i ai i Samuel, lea i ai i le tagata lea o Sapani. O loa tala mai le 5000 ma le tupe sa i le taga. Fai mai loa le tala a le loia. Sa e alu la e aumai se statement mai totonu o le, o le bank e faailoa ai. Toe sau ai ma le tala, ua lape foi le auaunaga. A, tou vaai i le matautia, e ala ona ou faamatalatala atu mea ia, leaga lea e pesi ma se i faailoa atu le au maile ia, a, tulou lava lau faafofogaaga, a, magu ia o le afa lea e, lea, lea e tutuafi lea ua aumai, e oo lava ia le, le faaili pu lele, a, na ia faalafia le mea lea, lea ua ia toe aumai i luga le lapisi, a. Le isi lea tala, o le, le isi tala a le faamasino, le loia, Na uma loa ona fai le suesuega lea, alii Sapani, sii loa i luga ma lou tulaga e logo. O lea lava. Ko vaai i ai le fafaoga o le mea lea. Fafau mai ai i o, taumafai e poloka mai ai i o ia, ia, ia Sapani logo, sau ae taumafai mimilo, kua'i le telefoni, o ai telefoni? La i ai Ieremia telefoni. Maua ake ma outou ia, Aua ne i galo iā outou se isi polokalame e i ai le telefoni. O tou la ia e liki mai le mea lea le sau ai le mea lea fai mai o le telefoni sa le iloa ia Samuelu a ia a i le manatua le taimi lena o lea e le i ai tusitusiga o le taimi lena o le tala lena ia Samuelu a leaga o le tala lena le loia lea na aumai e ala ona ou faamalamalama atu le mea lea ona o le mea le mataupu lea ua avelu i fafo e le o talia ai e le faamasinoga. Lea e tali e le faamasinoga le mataupu lea, o fea e i ai se telefoni Samuelu? I, e i ai, o ai tali? Lea, Sapani, fea o i ai? La i ai Ieremia. O le mea la le, le, le liki mai le taimi nei pei ona i ai ia, aua tatou te mo lapisi. E le toe amanaia i le faamasinoga. A o le mea moi ia, o le new release lava lea faatoa aumai nei atu lava. O i ai se telefoni a Samuelu i lea pa fea o i ai Ieremia savali mai loa Ieremia ia lena ia e ao lava ona avatu pea ma faailoa atu pea aua lava Samoa se aua ne i fiu lau mai moa mai i le tatou kilipi na o le tatou pine lena e molimau ai taeao lea la ua avatu ai nai tama ia ia talofa e a ia na lea la toe sau ai le a le mea na e le tou le o e aumai se statement a le a le a le bank e faailoa ai ua lape foi a le le auaunaga. E se a mafuaiga lape? Nana. E i ai mea la e nana. E ala, ua ana o se, lea Samoa te talanoa atu i le vaega lea, ana o se foi lele e le taualoa le tagata lea na maliu ai ia, ia, ia Tuuau. Leva, mea uma ia e aapa ai leoleo, e leai se, e leai se, ma e leai foi se tali a, a Tupai Sapani i ituaiga tali lea faapea, ia o lea ua, a, a, ia, ua, ua lape foi le auaunaga, ma ua leai se mea, e o ai i le bank, aumai le mea lea, aumai le mea. Aua foi la la te iloa, e, e, e faale, a, taualoa se tagata faapea. Ae ona o Limoni, tele o tupe na totogi ai le aualii ia ma tapugipugi ai gutu o le aualii ia, lea la na lea omai loa e tutui ae ma tulei. O la la e tulei atu lava, a la e naunau lava le Atua ia faatoafilemu mai. Ku vaai foi i le naunau a le Atua e faatoafilemu lea ua ua ea le Malo mai le pologa saisailele, a o lea toe oso mai nei kaliki mai nei mea a mo lapisi. Ia, O le ala le tala manaia lea sa tatou faalogologo i ai. Na uma loa sii loa ma lou totogi. Na uma loa sii loa ma lou tulaga avea ma komesina. A sau le tali fai mai, leai sa tatau ona leva na ou alu. Ae manatua foi, sa faamalolo, Tupai Sapani sa faamalolo, o le a le pogai, na ala ona faamalolo ona ua lilolo ai faila a le Malo. A mataupu a tagata, a mo case foi ia tagata faso tagata ma pena, gagā. O ai sa toe avatua i le avanoa lea? Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Sa avatua Tupai Sapani ma faanofo lelei i, aisea? Naunau ia toe ae lana galuega. Tu mai loa ua avatu e le FAST, tulai mai o ia se leoleo, o le a faafefea la ona tago mai toe avatu ua toe faakomesina, o lea e tatau ona toe alu atu amata atu i lalo. Tou vaai i le gagaaga o le mea lea, lea la ua faailoa mai i i, leai e sao lava le tatou mataupu, lea tatou te finau i ai. A, lea e moni ma faamaoni o tulaga uma e pei ona fai atu Samoa, aua ne i fiu lau silasila i mea ia. Aua le fiu lau silasila. Lea foi ke vaai atu le, a, le sau a le, a, a le isi foi faa, a, kolila lele, sole, ua le maua se toafilemu alii, a. Se lea ku vaai atu foi le sau a le tagata lea o ET, faatalofa muamua atu ai nei au uo, a, a, na Mineta Maluafou e fiu ae gaga e maua lava, a, sao lelei, a. Faatalofa atu ia Mineta Maluafou, ia, aemaise foi ia Fei Mei Liane, Siao, Siao, ia malo, Fei Mei Liane, se matua taugata se lou suafa. Malo lava, Fei Mei Liane, Mei Liane, ia Fipe, talofa lava, Tunafono Elia, talofa lava, Mitai Rata, aemaise foi ia, ia i latou lea mafuta mai, Manau Fou Tepa, Manufou Tepa, talofa lava Manufou Tepa, ou te le iloa po o fea e aumai ai taliga ma mafaufau o tagata ia e fai mai e sese le faaiuga a le Faamasinoga. Ia Kalasa. Faafetai lava Tulisi, o polokalame uma lava na e te saunoa i ai, e na o, na o ni, na o ni polokalame faa ki ngā Ioe, a, o polokalame uma lava na e te saunoa i ai. Ia, ngā, ngā konga ua saunoa mai ai. Faafetai, faafetai lou, a, Elia Lolouta, ia, malo, faafetai, a, lua, ia, a, Fei Mei, talofa lava, a, Stui, a, tau, a, Taulaega, ia, Taulauega, talofa lava, ia, Stu, a, a, Talauena, faafetai Fatima Sonalote, soifua ma talofa lava Fatima Sonalote, tasi lea suafa na matuai faaleaga mai lava, ioe, omai tagata faaleaga mai le suafa o si, a, si, si tuafafine ia Fatima Sonalote. Ae lea ua maua i Foga, e nofo i Atilei. Ia, malo, a, aemaise foi Ioane Asa, malo lava Ioane Asa, aemaise foi T Paulo, talofa lava T Paulo, a, Leuta, malo faafetai tele, a, malo faafetai tele mafuta mai, a, ia, ia outou, aemaise foi outou, lea ke vaai atu i luga o upega tafailagi, ia. Ua le iloa pe alu i tua pe alu i luma le tama lea o ET sole. Se o avatu lava le vaega lea. O le 10 miliona ua uma ona totogi. Lai Samoa le 10 miliona. Safata ma le 10 miliona. Laina, Lai Samoa. O lea fou la lau faalogo i le mea lea. O le vaevaeina lea o le 10 miliona. Lea la e fou lau faalogo i le mea lea. Fautuaga mai le Matagaluega na ave i le Kapeneta talu ai, faatulagaina o le mea lea. It'll be very interesting. O le a lelei le mea lea, tatou talia po o le a se tali faamalamalama a le Malo. Afai ua uma, according i le faamatalaga a le Tinu lea na fai i le Kapeneta talu ai, ua uma ona fai le faaiuga a le Kapeneta i le faasafuaina o le 10 miliona lea, o lona uiga, e moomia le toe fai o se isi la faaiuga a le Kapeneta o lo o i ai nei e toe sosofa ai le faaiuga muamua ina ia, ina ia taunuu ai, ave le 10 miliona ia Safata. Tele mea ou te faalogo ai, Tele foi mea ou te faitau atu ai. So where is the 10 million now? O lea lava e faatali Safata. O le 10 miliona ua uma ona totogi. Lai Samoa le 10 miliona. So where is the 10 millions now? Ia le o fia aka kele a e ka ko kamo ai ma kua foi a pau le tangata a tulou a whana i o tua fafine mai mua mai. Pau le tangata o tau valea ai tama. Ioe. Pau lava lea o le tagata ua solasola ai le toalua. Ioe. Ia lena, na ua iloa le mea mafua ai solasola le toalua o le alii lea. Sa nonofo i inei i Kuiselani. O le lelei o se faletua. Na toe sola mautu ma lelei. Sau ai o sau alu loku me kisi i le tagata lea o Iti. Le aiga foi o si ese le lelei, ae na toe agai atu lava si fafine i o. O le a le uiga? Ia lea. Leaga foi o ituaiga uiga ia faapea, le iloa pe alu i luma pe alu i tua. Mea muamua, o le a lau feau e talanoa i le Kapeneta Samoa, o i ai sou part i totonu o le Kapeneta o le atunuu? O i ai se vaega o le Kapeneta ma le vaega o le Malo o e galue ai? Nofo lava oe ma fai lau polokalame. O a foi mea na e te tusitusia po o a mea e lalau mai e tagata, e o tagata ia te oe i tulaga o le Malo, mapuni ma faalogo le mea e fai mai le Malo. Ma aua te tautala ma e faamaga o lea ua saunoa mai le faipule. O oe se faipule? Lea ua saunoa mai le faipule, o lo o sologa lelei mea uma. O lea e fai lava le process. A o lea ua e fesili, where is the money? Where is the 10 millions now? O le fesili a oe pei a la e fesili ai ia Tuiapaepae. Pei a la e fesili Tuiapaepae o ia, la e fesili atu lau, a, se koe koe aku fa, a, ka ke musu langa e. E faafesagai lelei lava ta fale i Samoa. Ioe. I lo le kala lea na fai i le faamasinoga ia, ia le kala loia lea na fai ia Kupa Sapani. Sa aoga faatasi na e iloa na aoga faatasi ia Limogi ma, ma, ma Logo. Ioe. La le kali, ioe, na ou iloa. A o kele loa po o le a tausaga. O tou uma ia le au kolisi Samoa, o tagata atamamai. Ae pau ia o Kolisi Samoa matuai faavalevalea i totonu o le lalolagi nei, pau lava lea o le galuega IT ia e maua. Gata le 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 hostess lea sa uma ai i ina. Taimi nei, na ala foi ona manogi i taimi lea sa feloai, o le fast. A ua pau lea o le tagata ua ua tauvalea ai poa. Tauvalea poa aisea? E mogona e mogo ia ia oe e e upu ngā tau momogo monomono monomono atu i a ia matou mai e e e mogo ia faapea nga le o le momogo faelele momogo atu ni a e se no rau a hita ai ia lata i toalua ma sosola ese ai a leaga e feiloai ma le momogo momono momono ioe le ala lena e tautala tagata ia Ia ua faatauvalea uma ai poa ma tagata ae tulou lava ia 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 foi a o le tagata lea e nofo lava i lona fale ma fai lana polokalame a o le mea foi la lea e fai mea taufaleaga. A o le fesili, e te fesili ia Safata i le latou tupe o i ai se isi o lou aiga e nofo Safata? A o i ai se, ia tulou lava nai aiga, a o e i ai lava se vaega o e faia i mo Safata? Faalogo mai oe, manino lava saunoaga a le Afioga i le Alii Palemia. O tagata ia sa i ai muamua i ai Posino, Posino ma isi aualii ia na, a, ma isi faipule ia le HRPP lea sa i ai, a, faalogo lelei mai outou. O latou na na tasuia uma bank ma fai mea faapena. Lea e taumafai ina ia, ia settle down ma toe faatulaga le faagifo lea o le itumalo. La ua i Samoa le tupe. La e faafefea ka aumai le tamai miliona la le matuai sapasapai e le atunuu le mea o le tupe. A. Sau la oe ma lau a, ma lau a, mogomogo ma lau e faatusatusa mai i, i le Malo ma lau fesili pei o fesili, pei o fesili foi lele. A o le fesili a oe, pei o le fesili foi lea a, a, a paepae Tuia. Fea o i ai le matou miliona? Ai ke vaai, talosia ia lelei se mea e te nofo ai. A, talosia ia lelei se mea e te nofo ai. Aua, lea ua ou fai atu lou lui lea ia oe lea Iti. Ou te le popole pe tatou te nuu pe tatou te faafesagai tatou fale, ae ua ala ona e migoi ma e tu i le va lea, o le pupuniina o lou uso lea sa i totonu o le taavale i le po lea na maliu atu ai. Ioe. O lou tu ma e, e ma, ua ia sa manaia lava le migoi o lau si au a, Grandma ma lou faafiafia i le, a, ina ua le o agiga lava le suafa o lou uso, a, ua alu lava, la e faapea lava la e, ae na e iloa loa o lea e involve ai lou uso. O le a lau fesili na fai i lou uso i le aso lea? O ai na avea le taavale? Na e avea le taavale? Le fesili a oe lea e ti, na e avea le taavale? Na e avea le taavale? O le a le tala a lou uso? Leai e le o au. O ai na avea le taavale? O Limoni. Fai mai loa ma le, o le a lau tala na fai i le taimi lena? Kafu. Kafu ou te le toe fia faalogo atu i se isi tala. A o lo o tutū ai i i nai tinā na agai atu e a, e faatau latou mitiafu i le mitiafu a le ET i na taimi. A, ioe. O i ina lea na amata ai loa ona amata ona e tau suisui mai ua ua e toe manatua lea i lua mafutaga ma le aifanuu i totonu o le a, Kuli Samoa. Ioe. Lea la e oo mai le taimi lenei, ua matua e liu lava pei se liu o se paa. A, ua vaai mea le paa, e alu faapea foi lele, e alu alu, e ataata le paa na le tau e u loa, a. Pe na uma le u lea ua e u ai le, a. Ua matuai e u atoa e oo ai pao o le taavale ua e u se a, le pupugiga o lou uso. Afai e faalogo mai oe Eric, le uso lea o, a, pei ona fai atu Samoa, ko te faafesagai matou fale i Samoa, ma lauia. A afai o faalogologo mai, e tutupu ae lau fanau ma fanau o lau fanau ma, a, a ua leva ona agape lou fela, a, e i ai lava le mala lea o le a faasolosolo. Lea la ua taua atua le mea lea e tatau ona e, oe lea Eric, oe lea le uso lea o Iti. A e alofa i lau fanau ma fanau o lau fanau, alu e taʻu i Matagaluega o Leoleo. Faamatala le Matagaluega, o outou uma lava ia e aafia i le mea lea. Leaga e uma le olaga lenei, tatou o uma i le eleele, leai ma se tatou mea e toe mafai mai luga, a, toe faapea mai, mai tau loa, tau, leai. O le taimi lenei, ua tatau ona e savali mai luma ma faailoa loa i le atunuu, faailoa i leoleo. Ia, sa, sa ou i ai i taavale o Limoni na maliu ai. A maea le ina, e fai o le free o lou moe, mea uma e te alu i ai e free, e tutupu ai foi lau fanau e atamamai. Ae a faapea e uma le olaga lenei e le o tautala tou gutu i le mataupu lea, lea ua ou tau atu, e i ai foi la se mala o le a faafeagai. Talofa e nai alo ma fanau e le i tutupu mai. Outou alo ma fanau, fanau o outou fanau, fanau, o le a taamilo mai ia te ai, mai i le tagata lea e tu i luga i. A matala mai la le mea lea i i, e sau ai i ina le manuia lea. Ae afai e te oki ia ma le mea lea, ou te iloa, e ua na popoto lau fanau ae i ai lava poto ae valea, pe popoto foi, faapea, ia ua vaai, o la e popoto lava lau fanau, a, ae galo ia te oe, e i ai le isi poto lena la e poto leaga, a, e ave foi, e faapena le olaga o le mea, a, e faapena le fesuiaiga leaga o lea e i ai le mea pogisa lea e tatau ona e faati. A, faatalofa atu ia Levao, le Vaula Malo Teevale, talofa Levao, aemaise foi le susuga ia Tuiloma, Tanu, Marvin, la, o, a, nai ou uso ma nai mafuta mai. Mei Avito, talofa lava, talofa sister Mei Avito. Pauli, malo lava Matamua, Pauli King, nei vaega o le tatou taeao, malo a. Mei Avito, faatalofa atu a, ia gao mouake ma eki mo. Se ae le mea lea ia oe lea fai, o le mea tau o le mono a. Mono mono atu i, mono mono atu i, oki oki oti mai, e ie, e mogo, e iti, e le pese faapena a. Faatalofa atu ia Joey Loa a, talofa lava a, malo lava Joey Loa, aemaise foi Evelina, Evelini a itumalo, faafetai tele lava Evelini itumalo, se i faatalofa atu lava le a, avatu ai se vaega lea o le tatou faasoa. Aemaise foi ia Vaa Fonoti, faatalofa atu a, malo Vaa Fonoti, faatalofa atu ia Tauamanu a Teo, faatalofa atu a, Tauamanu Teo, Sili Alesana, malo lava, faafetai tele lava Sili Alesana mafuta mai a, Coco Farms, talofa lava Coco Farm, ia aemaise foi ia Tualesa Alexandra, Faafetai tele Tuala Sa Alexandra, malo lava Evelina, ia Evelini ia itumalo, faafetai tele lava, malo lava, aemaise foi faatalofa atu ia James Esela, malo lava Vaa Vaa Futi, malo Joy Loa, malo, aemaise foi ia Ama Amalamo Fauatea, faafetai tele lava Amalamo Fauatea, malo, momoli atu le alofaga mo oe, Mos, malo, Mos, malo, faafetai tele. Ia vai outou ia tapuai ai ti ia Marieta, talofa, talofa lava, aemaise foi teine, teine o le papa, malo lava teine o le papa, malo, te faatalofa atu ia Marieta, ia aemaise foi ia James Sarah, ia Levaula, malo, aemaise foi malo lava le vao, le vao polo Levaula, malo Taivale, talofa lava Tagaloa Owen, Fogasoia, Fagasoia, faafetai tele, aemaise foi le uto tuafafine ia Fale na Tapu, malo, malo lava Fale na Tapu, ia faafetai tele lava mafuta mai, ia ma outou uma lava, ia aemaise foi ia nai uo ia mafuta mai, ia malo, fua Fuiava, talofa lava Fuiava Manu Tupou Taito, malo, malo soifua. Leai, e pei ona fai atu, o tatou, tatou te o ai ina ia, ia e i ai foi nisi latou e lagolago i ti, o au, ou te lagolago uma i le tatou foi mafutaga ma tatou, ae ae i ai ni vaega e tatau ona tatou faasoa ma tatou ona avatu pea le i luga, leaga o le mea pito sili ona mataga, o le tou o e lagolago i ti, a o lea e aumai e i ti le tau faaleaga, o lea le iloa pe tu i luma pe tu i tua, ae o le mea pito sili ona mataga, e le o i ai i le saofaiga a Safata. E leai ma se nofo o lea tagata i se saofaiga o sona uso o sona tuafafine po o ai i totonu o Safata. A o lea sau fai mai, Safata o lena ua i ina tou tupe, e te avatua se tupe a Niu Sila ma Safata, e le o avatua e oe. Ma e leai lava fai lava sau tupe o ave i Samoa. Pau le mea na fai oe, o lou gaoi tupe ma sue tupe solo i mea fas, ke ola ai afu. O le tupe na avatu Niu Sila, e le valea la le tatou faigamalo e soona avatu ai ma soona fai faapea. Leai. E silasila mamao le tatou faigamalo i itu e fa o le tupe lea, po o sikiua lelei lona faaaogaina. E le faapea avatu loa ave, leai, mea lea, mea lea e te iloa ai outou ia le aulotoleaga lea. O lea tou te nanau mai mo le mea na avatu lava au, au, leai, leai e le faapena. O le mea lena sa fai e Sailele, na ona mai alu alu feala i, lea ua fai nei le forensic audit e tausaili po o fea tupe. Le mea lena lea ua fai ai nei le forensic audit e tausaili po o fea ua ave ai tupe. Leaga foi ituaiga mea lea, na ona avatu lava, avatu, alu, alu, ae tele le manava o le toeaina ma laulia. O le fesili la e tulai mai, e a le tulai mai o le faatuatua i le Atua Samoa tasi? E le faapena, o le tali e le faapena. E silasila mamao le alii Palemia ma lana Kapeneta le ituaiga level e faataoto ai le tupe lea. Ko vaai le 10 miliona lea, 50 miliona lea a le UNRP, ko vaai la e sikiua lelei ia. Ana oo mai le taimi lenei, penei ua leva, leai se mea ua leva ona tufa, ae tele lava le vaega ia. A, tou vaai le mea lea ua complain fai mai, le alii lea o le atunuu, se se taimi tatou oo atu i ai. Fai mai ua uma, se i, a, matuai tasi lena tagata le ua feluai, se i faafofoga mai aso matua le vaega lea. O le Aso Toonai na se i mavae atu nei lea na usa ai le maota tutotonu o le FAST, 1.5 million. Ae manatua, e i ai le taimi na tou malaga ai a o lelei le tou vaega, tou te saili tupe i Niu Sila, Ausetalia, Amerika, faapea o le tupe aumai e fausia ai se fale fou, se headquarter. A o lea la ua fau ai le fale lea, toe renovate le fale lea o le Malo. O lau fesili muamua lea i le vaega lea, na ou maua i faamatalaga, na avatu le talosaga i le taimi a o Palemia le Sao Faapito ma toe i ai i le Kapeneta ma Laauli, na avatu ai le talosaga i le Maota lea e faapea e lisi e le FAST ae faapea na teena e le Sao Faapito ma le tou Kapeneta, e sao lea? O le mataupu na teena muamua e le Land Board. Aua o i ina e ave i ai le talosaga e faaala atu i le Minisita o Siosiomaga. Na fai lea o le fono a le Land Board, sa i ai totonu foi le SLC i totonu o le fonotaga lea. E le i talia. Ia, aua e le i oo mai le Kapeneta, aua a le talia e le Land Board, e leai lava se faaiuga a le Kapeneta e fai atu i ai. Ae ou te talitonu, sa faatalitali atu foi le Kapeneta ma le Sao Faapito, O le tali lava lena e tasi. Manatua foi lau Afioga, these are historical sites. A, o mea nei e faamoemoe i ai le Malo e faaaoga i se taimi pito sili ona taua. A, lea la ua sui nei le faigamalo, ua le toe o loa toe ave i totonu. Ia manatua o latou lea lea ua taitaia. La foi ua i ai ma le Minisita i totonu o le Taitaifono i totonu o le o le Land Board. A, ia avatu i ai ma tagata o la e lagolago i ai ia latou na avatu. Ia le sure le tali lena. Lona uiga, ua toe overturn le decision na fai ina ia mafai pea ona faaaoga e le FAST ia le fanua lea ma le fale lea. A, aua e le i mafai ona faatino i le taimi na matou i ai. Ia lena, e lelei ia le tatou oo se i tatou taumafai se i tau faamavaevae mea ia. Lea la ua outou faalogo i le tagata na gaoia le tupe, manatua le tagata lea sa ave ai le tupe e fai ia tatou lea na fai le fatu o le meaola lea. A. Le taimi tonu lava lea o fai le pule a Fiame mai Sailele. Lea la ave ai le talosaga ai ia a le tatou Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i le vaega lea a Fiame, i le Land Board lea e kalogo mai, manatua foi le Land Board lea e pule ai Fiame. Matua le taimi lea ua amata ua, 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 ua va le fogavaa. Lea sa taatia fai ai loa le a minority le Tulafono le, le au solitulafono le minority a, i le latou pule na latou taofia ai aua ne i faia i se a. A o le fale ua leva ona taatiatia le fale. Lea sa pau i le taimi foi lele na pau le floor i le taimi o le palota, faiga palota. Lea na talanoa atu foi i le mea lea na lea talanoa mai le tagata lea. Sa talosaga i ai le FAST i le taimi lea. O ai e Fiame? E le mafai na tuu e Fiame le mea lea. Leaga la e iloa lea e Fiame, la ua pipii atu ai ave o Sailele i ona vae. Manatua foi le taimi lea na fai ai le Harmony Agreement. O i ina lea na, na toe faaipoipo ai le a? Fiame ma Sailele. A, o i ina lea sa toe faaipoipo ai Fiame ma Sailele i le taimi lena. O mea uma lava ia sa fai le FAST a o lea i totonu i i le au, au gaoi ia, a, le mai fatu lea ma laulii ia gaoi ma Fiame ma, a, mea uma e fai, e le control atu e. Le ala lena sa, sa tetee ai le a, le land board lea i le a foi, i le, le augani a le tatou FAST i le mo le fale lea. Ona aisea? E le manao ai Fiame, leaga o ia lea i totonu i. Leaga foi la ua uma ona saini ai ia le latou harmony agreement. Po o le a la ni mea lelei na fai atu e fai. Lea la e fai mai nei le mai fatu lea, ua nofo ma toe turn over le latou faaiuga. O le fesili, le faaiuga a le minority pepelo lea ma solitulafono, latou te faia se faaiuga? E mafai e se minority ona latou faia se faaiuga i mataupu faapea? Mea ka o le, o le, o le, o le caretaker government, na o le tilotilo o le a le mea e alu ai a le, a, le Palemia e tio, a, e alu i, e alu i o, le a le mea, pau lava lena mea e o ai o toe vaai, ma vaai po o le a le mea e o ai Samoa e, a, fai latou feau mamao i le maketi, o la toe vaavaai a, o latou na e teaina uma mea na, a, leai ma se faaiuga o se Malo atunuu uma lalolagi e caretaker le latou faigamalo ae omai pulepule tutu ma taofiofi mea a le atunuu. Leai. Aisea la na tou le tou le o e faamalosia le fanua? Fanua ai le fai le HRPP le Epekesa? Aseta o le Malo. Lea ua tulai mai le Malo, e pule foi le Malo i le mea lea. Ma o le fogaeleele atoa la i totonu o ai e vaaia o ai e pule, e pule i lalo o le vaaiga a le Fofoga Fetalai. Lea la e te tautala mai nei lea oe lea Leatinuu ma e ma e fai mai a ua toe turn over le vaega lea le tou faaiuga. O a tou faaiuga na fai? Le tou faaiuga pepelo lea le tou minority lea na tou te solitulafono tiga tou iloa ua le atoa ae fai lava tou tou faaiuga pepelo. Ia na, lea ua solo atu ai lana ia ia ma le taavale a le Malo la e tau tulituli atu. Tou vaai i le matautia. E ala ona ou avatu pea mataupu ia Samoa, ia tulimatai leaga lea ua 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 matala le mea lea e tau o le a, ua matala mai manu ua leva ona ua leva ona aupelepelea e le toeaina lea. Tou vaai ina lalalau e le toeaina lea, lalalau e le toeaina le gaoi, lalalau e le toeaina lea, sole, Leatinuu, le a le tala a le toeaina fai atu ia te oe? A. Le a mea na tou le, se o lea e talanoa atu i le matautia i le mea na fai e le tagata, a. Fai mai aso ia Sailele, le atunuu. Na e ola fua i paoa le Malo. Sa e ola fua. Fea nei o i ai. Lea la e ua ma le taimi nei. Lea la e sau a le taimi nei, ua le moe le tama. Lea lea ua sau nei ua manatua. Tasi lea tagata o lea te iloa lea e aafia i le mea lea ma le liu tamaiti lea, si tama lea o Lorenzo mai lea. Manatua lelei o le sisa iloa le alii lea sa CEO i fea? I le custom. Lea e te avatu soo lava. O le tele lava la container lea na avatu e le alii lea, lea avatu e Maisa, le alii lea ua atu. Aua e le tau masalomia lava o le tele o taavale na avatu e le alii lea, le aisa mea faapena. Na avatu i le sisa iloa i, na pau lava le mea fini la fai. Clear, alu, sau taavale i tua. Tou vaai le faiga faalealofa na fai tatou e le sisa iloa le uso, le tolu o le uso o le alii lea. Leai ma se pisa laulii e mafai ni mea. Na tuli ese loa. Tou vaai la lea ua oso mai luga ia le atunuu. Lele ua oso mai luga sau ma le leitio le alii lea ua la ua amata ona mai compare mai nei i tatou media nei. Ona lala ke loga e iu la na maua i i la mea la ai. A fesili o fea nei o i ai taavale le ua la ke e i ai le sootaga a le tagata lea o le atunuu ma le ulalei le taavale lea i mea ia. Aua ne i galo Samoa o le sister in law a le tagata lea na auala atu ai ia taavale tetele ia sa faaoloaina ai le faletaavale lea ua lea i ai mea lea ua tupu mai i sister in law a le alii lea. O le ala foi lea e oo mai le taimi nei, o lea e gaugau lava tagata ia, ia faapaū le Malo, ia sao mai latou mea ia ina ia, a, ia punipuni. Aua la lea ua oo atu ai, pau lava le mea faigata la i ai, ua faigata ona punipuni e tatou le mea lea, leaga la e tu mai tonu ia Samueli. Leaga lea e tu mai ia Afamasaga Samuelu, e alu ese loa Afamasaga Samuelu, lea ua tau atu i luma o le Atua, sologa lelei, ma le alii o Salale, e o ese loa tagata ia, la e liki Samoa, lea ua fai atu sao le tala lea. Se atu le tatou polokalame lea i iloa atu e Samuelu, o la e nofo tagata lea o Samuelu ma le history atoa o le mea lea e tupu i i. Tama lea maliu o. Ioe. Leaga foi o taavale na avatu nei, container na avatu nei, o ai na te release ina tua, CEO lea a le custom, o ai? O le sister in law i. Tou vaai la i lena mea leai ma se osoluga. Lea la ua amata na, na maua ma faapupula mai le atunuu, lea la ua amata penimanu. Lea ua omai luga o, ua omai luga o Facebook, ua omai luga o YouTube. Ia o lea ou te fai atu, a, o le fale lea ma o matou, ua matua matautia. Galo ai lea. Galo ai le le alofa ma le faamaoni mea sa tapena e le faigamalo. Lea lea ua ola ai le fatu le. Lea ua ola ai le fatu. Ae a le mea sa i ai Samoa, e ala ona ou avatu pea mea ia. Leaga o auala palapala ma le eleele lea, lea na fai e, ia tou vaai, faafia tatou ai mea leaga i nei tagata. Faafia tatou ai mea leaga, lea e ala ona ou avatua mea ia. A, ia, pei foi la le mea lea toe talanoa mai i se toe faafofoga mai Samoa se o avatua vaega lea. Na e manino la le saunoaga na, a o le i faamavae Matafeo, sa i i le board. Na tapena ai le faavae lea e mafua ai tofiga ia e saofafai i le taimi lenei. But, o lea ua faamavae nei Matafeo, alu loa Matafeo tu mai o i le lakapi lea faaigoaina o le Rebels. Na e manino la le saunoaga na, a o le i faamavae Matafeo, sa i i le board. E ala ona ou avatua le mea lea, ua faalogo foi le tala iti, ua aumai ai le loto leaga. Lea ua faamavae Matafeo i, a la ua sau alu lea, tau pe le rubbish ea po o le a le igoa o le tatou le mea lea e gaugau i le laau ia Malietoa ina ia fai se iuni fou mo a? Mo le laveaiina o alo ma fanau taaalo a le atunuu. A. Lea la ua vaai i le mea lea fai atu Samoa e ala ona ou avatua pea tagata lea. A. O tagata nei Samoa o lea ua matuai manuleaga ai i luga o upega tafailagi. A. Ua atu nei sola atu le toalua nei toe alu atu i Samoa le toe alu atu i Niu Sila lea. Fia fai toalua. Ua leai se ua leai vagana teine valea lea fai mai e na feoai ma le alii lea. A lea ua fai atu. Tatou pese pese foi le a lea la a ua sau fai mai a o lea ua ua alu Matafeo i fea ia i le le unify lea lea a rap e pe faagumi sau le kala a ua vaai le e sau le loko lea le leaga e sau le loko le palapala lea la sau le tama lea o le atinuu. Ko vaai foi mea lea ua fai i le atunuu Samoa, matua manuleaga ae sifi o gaoi. Gaoi a tupe a le atunuu. O a tupe a le atunuu? Fai lea sa sa tautiga ai le atunuu e ae matuai leai a. Leai ma se faapea mai a mea a se i uma totonu mai. Avea atu ai tupe saofaga foi a a itumalo. Alu ae tau mai a. Taoto ai le fatu. E foi la isi tala le mafaufau lea na pe faatatau agai i le tatou faigamalo. E tatau ona aumai ni fanua o le Malo e faamau ai mea ia. A, aua leaga e leai ni fanua o le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, na o fanua o le Malo. A, o lona uiga, ua matuai mesi. It's a mess. A, a o le mea la e leaga ai, fai lava, a lenei lava tilotilo atu le atunuu. Lea lava e tilotilo atu ia afioga i faipule. Atonu e toatele faipule o le la itu. A, a o faipule foi o le la itu, e malamalama uma i mea la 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 e fai. I'm sure e te iloa lava se i se isi, a o se isi foi a o se isi. Se i fautua atu. A, a o matou lava ia i le independent, ia tai pei o matou lea na omai i le SUP, sau lava i luga o le agaga ia faaaoga tatau seleni a le Malo ua uma ona faatino i tulaga lea. E pei la o le tali atu lena i lau Afioga i lau faafesili i le tulaga lea. A o se isi foi a o se isi. A o le a le mea a outou na fai? Lea ua e pepelo agi le asi lea pepelo. A o matou, ia sa alu a sosolo faafefea? Tu le fale o olo le miliona lea fai muamua. Ola lau pisinisi lea, tupe ai? Tupe a le Malo. E leai ma se, matuai oti lava lau pisinisi a oe na fai. Le atunuu, na matuai pe lava le pisinisi a oe na fai. Na e tu mai loa ae tou fai le minority faasolitulafono le tatou faigamalo. Ola loa. Ua le pese le pese atu ai le faoava lele ma le fatoalua lele maua atu. E lelei oe na e fai lau pisinisi, na e fai lau faletalavale, o na e ola, na ua amata na pe. Aua foi la ua amata lea, leai se tupe. La e pisa la mea faamaga mai i le, a, a o se isi, o le tala lea mai, a o se isi foi, a o se isi, se i alofa ifo ma se i fai ifo. A lea ua ou tau atu Samoa. Silasila foi i le mea lea sa tulai mai le FAST ma le, ma le HRPP. O ese ai latou ia le au lafumagu lea, tutū mai o, ae a? Tutū ae tetee mai i tagata na taitai i le Agaga Paia o le Atua. Ua vaai ia Laauli ma le Malietoa ma i latou nei. La la e oo mai le taimi nei, e tau solomua i magu ia le afa, na omai e tofa leaga. A o le a se tou silasila atu i le tatou faigamalo? To'a pea le afioga i le alii Palemia. O a uma lapisi, e le o tali mai e alu i lona taimi. Ae tou vaai lea mo le tagata sa low income, sau ai i lalo fai mai a sailele. Ke manao ke fai atu ia te oe, na e nono foi tupe le totogia, sau lava le isi fale taavale, lea ou te talanoa atu, sau lava le isi fale taavale. O le a le mea sa tatou vaai i le taimi na tulai ai? Pa ola ma, a, tupu loa ma ola le a? Ola le pisinisi fai taavale a le tagata lea. Ae matou foi lea sa matuai pe lava pisinisi ofisa malaga lea na fai. Pa sola, leai se tupe e faatino ai. Tu loa le fase, a, tulai mai loa, toe vaai lea i le lako o le taavale a le tagata lea na avatu nei. A, na o le avatu lava tago lona sisa i loa faasau i tua. Ma tele, lea la ua matuai pa nei la le paketi, fea o toe sulu ai? Na o le sulu o gutu i lalo le anogi. Le a la le mea lea ua i lau sau ua ua manaomia lava le fesoasoani. A, lea ua sau pei o toe solomua mai ia ia lea. O le a la le tala lea sa fai Samoa i luga o le Palemene? Faafetai lava lea ua ou sau leaga e o au le isi tagata ua pei ua ou free. A, tou foi tagata sa nonofo sailele ma latou gutu. Tama ia sa tietie sailele i latou i pu gutu. A, le a le tala lea sa tatou faalogologo i ai? Ia, o au ua leva ona ou fia tautala ma fia fai atu mea a le matou a a Sogapoga i tu le tamaloa lea ma a ma aumai ana mea faasolitulafono ia ia na fia fai atu a ia a lea le isi la vaega e tautala ma faamaga i mea ia ae se a mea na tou le tautala i le taimi lea sa a oe lea a se a le mea sa tou le vevesi ai i le taimi lea sa i ai tagata i totonu o le container lea la ua avatua lea e ala ona ou fai atu lea la ua tele mai nei le vevesi sau ai lava sau ai lava. A o le a le mea na latou le tutua i le taimi muta i le taimi na oo ai latou pule? Sa latou le manatua le a? Le mataupu lea sa tatau ona latou toe ave le mataupu lea i nai aiga ia sa manogi leaga i totonu o le container. Sa tatau ona latou toe ave ae a? Lea ua omai nei ua fetagofi tago le tago le lua a se fonua se kulou a. Lea la ua aumai e tau faaleaga, tau faaleaga. A o le mea lea sa tatau ona ave muamua ai le latou faamuamua. Mai le aso ua i le feiloai ia o au o le tiga i lou kamiki. O mai le aso lea ua agai ai e le i feiloai. Ona ea, ua mai ua manogi. Ua manogi lou tamaitiiti ua le i papala foi le tino. E oso leaga ua le fiafia mai le makuaiga i fale. Ona ua avatu atu, e le o fia tietie mai ai le matou tamaitiiti. Sa ou tagi ma ou pau lava le mea na ou alofa ai lou tamaitiiti. Ona ua le tautagata. Ona ua faai atu le tino ua le tino. A pe se tifo o se mea ola. A o le faiga foi na fai ai ua saisai tapoleni. Pe o ka vaai se oti o se manu tulou, tulou i lou gutu ma le afi nei e pula o le aso. Pe o ka vaai le oti o le manu feaga le na le oti ata ai tapoleni ae saisai. Pe o tulaga le fiafia na le makuaina nei ua iai taimi nei aemaise au tina ma tama ma le fanau. Ua faamanino e le Palemia o le Malo le Tumau, Susuga Tuilaepa Lupesoli Aisailele Malielegaoi, le tulaga o le mataupu ua masua mai ai i fafo faitioga i le tuai teu o tino maliliu o nisi ua silia le tausaga o i ai pea i le falemai Motootua ona o le lē maua o se fomai faapitoa e faia taotoga. Tiute lena e fai. O le pathologist foi lele e tatau ona tatau ona taoto le tagata. Ia ma au tago solo e vaai ia totoga. Ia manatua lea ua palaga'i. E se vagana la o se tagata foi lele malosi le isu. E le ala lena lea e pei e o isi e pei e alu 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 fefefe. O le ala lena e alofia ai le toega atamai lea. O si vaega lea ou te tatalo atu i le soifua maloloina, e i ai ia tino maliliu o lo o i totonu o le falemai i le taimi lenei. Ua ova ma le tausaga lea savali le 2 tausaga ma e ova ma le toasefulu, 14, 18 ia tino maliliu o le atunuu. Ia, o lea la ua ou lako foi la, ua tolotolo atu foi la le mapusi, ua le toe i ai i totonu o le fale maliu, a o lea ua ave ua tuu i totonu o le container fulisa foi lea. Ou te ofo au i le mafai ona fai o nei mea. Ae o mea ia, ona o lea sa, e le o i ai se tatou fomai faapitoa foi e faia taotoga i le e fai ai suesuega ia. A o lea ou te maua, ua leva ona uma faaiuga a faamasinoga i mataupu ia la ua fai, ua falepuipui isi i tino maliu ia i totonu o le o le a foi o le falemai. Ia o le iloa la po o le a le mea la na tuu umi. A. Ia ua alu atu ki ua le tautagata lou tamaitiiti ua makuai pala le tino ma ua manogi foi. Tamai taimi lava na matou tago matou tilotilo i ai i le matou tamaitiiti po o le matou tamaitiiti. Ia, sa pue foi la i lau fanau ia ata e ave i luga ona ua polaia mai au e lau fanau teine i Niu Sila, na fia tilotilo i le latou ane po o faapei mai foliga. Ae e ao lava ma tatau ona silasila totoa lea, aumai ia nai tagata o aiga e mai e teu o latou tino maliu. A, ua matua le iloa po o le a le, e ese le faasaua o lea ituaiga faigamalo faapenei i le atunuu. O pe, o pele a aiga ia i totonu i o, a la ia fai ai lava faapea. E ofo. Ia. Ia ua alu atu o tilotilo ua le tautagata lou tamaitiiti ua makuai pala le tino ma ua manogi foi. Tamai taimi lava na matou tago matou tilotilo i ai i le matou tamaitiiti po o le matou tamaitiiti. Ia, sa pue foi la i lau fanau ia ata e ave i luga ona ua polaia mai au e lau fanau teine i Niu Sila, na fia tilotilo i le latou ane po o faapei mai foliga. Ae te ua mai le ofisa ia leoleo fai mai o la ua vili atu le komesina e ave i lalo ata e le mafai ona ave i luga ata e le mafai ona aumai le matou tamaitiiti a le ave i lalo ata. O fai atu ai o leoleo, ona o lea na aumai poloaiga i o lau fanau, ma o mea ata pa latou age se latou tilotilo mai ai i foliga, o lea lava le vaai i ai. Ia fai mai leoleo, e le o lea ua vili mai le komesina e ave i lalo ata, ave ave i lalo le aumai matou tamaitiiti. O fai atu ai lau fanau, ave i lalo ata na, ke ua le mafai ona ave i tua tanu. Sinoga. A lea matou fai mai matou tamaitiiti tulaga faaletonu. A la sa pule aisa, a pule loa po o le a le mea na fai uma na kamikiti i totonu o le aisa. A lea ua. O le a sau faafofogaaga Samoa? O le a se faalagona ae tupu i nisi o tatou tagata? O tagata i totonu i ua leva ona falepuipui tagata ia sa tupu ai nai maliliu ia. O le a le kala sailele lea e fai nei sa tou faafofoga i ai? O le a le a le kala tagata e leai sona faasinomaga o tagata le alofa? Mai o ai le tagata o le a tagotago atu ua manogi ua manogi le tagata? A o le fesili lea e tulai mai, aisea mea na umi ai tuu i o? Aisea na umi ai na tuu i totonu i o? Tou faafofoga, Samoa, o lea ma tagata le igoa ia Take Gaseli, a, o laua ia na fai. E i ai lou talitonuga, e i ai totoga se tulou o tatou tagata maliliu na faatau e tagata ia i le ausaiga. Tasi lea mea o lea e tau tilotilo i ai leaga a fua atu ai, ua leva ona falepuipui tagata lea sa maliliu, lea sa tupu ai faalavelave ia. A o lea ua a lea ua le ala lou talanoa atu i le alii lea o Leatinuu, aisea la ua mafua ai tou le complain i le mea lea? I le taimi na tou tu mai FAST, avea outou ma sui ma le Kapeneta FAST, aisea la tou le o loa e fai muamua le mea lea? Aua o lea ua tali mai Sailele, ia o ai le tagata la a au tagotago solo i tagata ua manogi. A o le fesili lea e tulai mai, na iloa la e le mafai ona fai a o le a le mea ua umi ai le tuu? Samoa e matautia. Lea la ou te fai atu ia oe Leauiga, le a la mea la e complain mai i le taimi lenei ma aumai ou faasea i le faigamalo ma lalau mai lea. Ai te le mafaufau i le mea sa outou tutū mai, sa outou telenoa se i tulou, leai ma se tou paupau na faia mo Samoa. Lea la vaai tou vaai tagi e se tautala se tina, tou te iloa upu ma mafatia ai lou loto i, pei o le faiga o le meaola lau tama. Upu na na matua lagona i le fatu ma le loto o le tiga, pei o se faiga o se meaola. Ua misia e au o si au tama. Ae afifi i le tapoleni. Ua vaai i le mea ua, vaai i le mea, sa, lea toe tautala ia Olo nei. Ese le sauao o lea faigamalo. Samoa, outou uma lava ia e au i le tamaloa lea, ou te ofo ae mafai ona fai faapea le tamaloa lea tou matua. Outou uma lava ia lea tou te i le vaega lea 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 ua avatua nei, le manogi i totonu o le container, talosia ia tutupu ai pea i outou fanau ma tutupu ai pea i tou matua, na toe lagolago mea ia. Ia manogi leaga ia i luga o le aualatele. Leaga foi lea tou te iloa le mea e fai ae tou te musu e fai. Leaga foi sa tou manuia, manuia i le mea lea. Lea ua fai atu e oo ia oe lea mataipeli, a. Ke oo ai i le mea lea, mo le eloelo i luga o le aualatele. Leaga foi lea tou te o taumafai e liliu le mafaufau o le toeaina lea, ae le mafaufau i tagata na tuu e tagata i totonu ua pei ni fai ni mea ola. Le atunuu, tatou Samoa, silasila i le faiga, afifi le tapoleni. Ae na avatu i totonu uma ua leva tausaga ona falepuipui tagata sa faatinoina le faasalaga. Ae aisea ua e asa le faiva ae le asa le masalosalo. E asa le faiva ae le asa le masalosalo. Leaga tatou te iloa o talavou tagata ia. Totoga, o totoga o tagata e le iloa po o fea faatau le meaola i le ausaiga, aua foi le ausaiga e maua loa ma lafo i sa, ia, e tatou iloa leaga e pei lava ona fai atu soo le mea lea. I ai le sootaga a le tamaloa ma le ausaiga fua le umi na tutuu o tagata. Lea foi ou talanoa atu i si ou uso i Vaiusu. Tulou lava Ulugia, si au uo lea sa i Vaiusu. Matua matautia. Agai atu ai le toalua, ua maliu tagata sa faatinoina le faalavelavega toe pule lona soifua se tulou. Agai atu se tina e aumai ae 9 masina e faatalitali. Ua vaai. A o se, tulou lava le susuga ia Seu ua maliu tuua le Malo. E i ai lou talitonuga, aua o le tama e malosi ma tulaga faapena, totoga. Samoa, ia matatū lelei le mea lea, leaga o le mea lea, lea ou te iloa lea e fai e Laulii i tagata o le tatou atunuu. Aua tatou te alovao i mea ia tatou matatū, o outou foi na e iloa ae maua outou leoleo, ia mataitu i leoleo leaga e i ai isi leoleo la e laki fai le o tagata la i totonu i i. Le maliu o taase lea mai muamua, talavou foi, aumai o na ae aumai foi na ua maliu. Lua, tusa lelei lava le mea lea sa vaai i luga o le muaulu o Peniamina, a mea e lua ia i luga o le, te musu e faaali atu i leaga na faaali atu i, tau poloka ai ma lau Facebook. A, pena uma lava, takiki leoleo. Ioe. Ia, faatalofa atu lou uso ia Misi, Misi Wiki Tuimaseve, ia sole, le tatou uso, a, tatou uso Misi, a. Malo lava se toe faatalofa atu ia a Faleaga Lualua Faapo, Falega, talofa lava Falega Lualua Faapo, faatalofa atu ia Lolesio Kapeli, faatalofa atu ia Siamani Tofilau, malo lava Siamani Tofilau, ia mo le atu alofaaga i si ou tinā i lenei vaega o le taeao. Ia Mei Avito, faatalofa atu i tuafafine ia Mei Avito, Samoa Ulugia Siavao Lauititi, faatalofa atu. Ia e faatalofa atu i si brother ia Tuiloma Marvin Tanu, se faafetai tele ia le mafuta mai lenei vaega o le tatou polokalame. Ia aemaise foi ia Faifai ma Linae, ia Fei Fei Linae, ia Sialo, malo. Pologa Leupena Nasa, malo, faafetai tele. Ia malo lava Toleafoa Sina Trenek, malo, malo lava Pologa Leupena, malo. Aemaise foi ia ta faatalofa atu, o ai le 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 fesili valea, o ala le mea faakupe lelei. Ia malo, malo lava Toleafoa Sina, ia aemaise foi ia latou lea e mafuta mai, ia malo, malo lava soifua manuia. Ia Tua Teu, faatalofa atu, fai mai ia si ou sister, ia malo lava paepae ausia, talofa paepae ausia lenei vaega o le taeao. Ia aemaise foi ia Foga i Alii Laulu, malo, malo faafetai tele mafuta mai, Foga Alii Ulu Tua Teo, malo sauaiga, sauaga, sauau, ia sauauga taafale, malo lava sauauga taafale. Misi Pouniu, faafetai tele Misi Pouniu, mo le atu foi ia Siamani Tofilau, aemaise foi ia Kome Tyro, Tyro, malo. Mati le Pule, malo, malo lava Mati le Pule, le uso lalelei ia Mati le Pule, le Lucio Kapeli, Sialega, Sialega Mosololo, ia Taumaoe, malo lava Sialega, malo faafetai tele lava ia te outou. Ia Samasoni Peni, ma Kilisoma, malo lava Samasoni Peni Kilisoma. Ia aemaise foi le Ituala le Malu, malo lava le Ituala le Malu. Faatalofa atu ia te outou uma ia e mafuta mai nei vaega o le tatou polokalame, aemaise foi ia ia i latou se satelite ia po. Faatalofa atu si ou tinā ia Mama Eseta Fuatevale, ia malo mo le talofaga mo oe mama, ia e manatua pea oe i le pese e amata ai le tatou polokalame. Faatalofa atu foi nai ou tuafafine ia Satelite Ioapo, ia lenei vaega o le polokalame, aemaise foi ia ia le afioga ia Leiataua, talofa lava Leiataua, si ou uso ia Leiataua, ia Putoa Olive, ioe, pei ona fai atu, ia si ou uso ma mafuta i o se matou nuu o le Puiai, Manono, malo faafetai tele, e sola atu foi Amerika, ae kuu foi maua ma si ou uso ia Motu i Samoa. Faatalofa atu ia Sootui, ia malo, aemaise foi ia Paepae Tele Ausia, faafetai tele, malo Paepae Tele Ausia Sua, malo. Misi Wiki, sole malo uso, ia maua sou avanoa Misi Wiki, ia vili mai ta eva ma ka, manaia foi faasoa mai e lau tama o Misi, ia i luga o le upega tafailagi. Ma usu mai ana pese ae tatou faalogologo i ai, faatalofa atu ia te oe le uso, malo foi le faafetai foi i le tamalii e nofo i Tokyo, a o lea lava e nanau mai si o tatou atunuu. Ia, ua lava lea, e le teitei fai nei mea e mafua lea, o lo tatou naunau ia lelei lo tatou atunuu. Ei Aone Samu, faatalofa atu ia te oe faletua Ei Aone, faatalofa atu Misi Wiki Taua Tumaseve, malo. Faatalofa atu ia Ripine Navi, Ripine Navi, malo Samoa Ugia Marvin, ia aemaise foi le uso ia Siavao Lautiti. Ia, ia ou te iloa, o le a fai sina tatou tovā laitiiti i le tatou fale tiulu maea, ia, toe faaoso atu tatou. E i ai vaega taua ia lea e folo mai tua ma tatou oo atu i ai. MK Pepper Shop. Ae se a toe faatali ai, lea ua i totonu o le tatou ai o Kuiniselani i le pitonuu o Red Bank Plain po o le tuatusi o le shop number 2A 319 dash 321 i Red Bank Plain, se fale o tiulu oka oka e lea ua matuai faamautuina le tele o vaega mo le manaomia aemaise le ituaiga oti faaonaponei e te finagalo i ai. Suo mai, aua lava ne i galo ia te oe le fale o tiulu lea a le MK Papa Shop. Ah, lea ua matuai gasolo mai ai le toatele o le tatou atunuu aemaise foi alo ma fanau o le atunuu i so o se ituaiga sky lava. Aua te pule, pau lava lea o le vaega e manaomia ai oe, na o lou susū mai lava faasino loa po o le a tonu le style e te sitaili ai seia matou faia le fatuaiga tausi o le tautua atu i le atunuu. Susu mai loa, tala mai ao, matou te faatali ma auauna mo oe le atunuu pele i so o se vaega i le tatou tuatusi lena i le shop number 2A 319-321. Susu mai! MK, MK, e fia le tau le tatou o tiulu. O ne galo atu e, susu mai loa, tala mai ao la matou faatali mo oe, matou auauna atu, tautua atu oe i so o se vaega e manaomia ai le matou auaunaga. MK Papa Shop. Ai sa toe faatali ai, lea ua i totonu o le tatou ai o Kuiniselani i le pitonuu o Red Bank Plain po o le tuatusi o le shop number 2A 319-321 i Red Bank Plain, se fale o tiulu oka oka e lea ua matuai faamautuina le tele o vaega mo le manaomia aemaise le ituaiga oti faaonaponei e te finagalo i ai. Suo mai, aua lava ne i galo ia te oe le fale o tiulu lea a le MK Papa Shop. Ah, lea ua matuai gasolo mai ai le toatele o le tatou atunuu aemaise foi alo ma fanau o le atunuu i so o se ituaiga sky lava. Aua te pule, pau lava lea o le vaega e manaomia ai oe, na o lou susū mai lava faasino loa po o le a tonu le style e te sitaili ai seia matou faia le fatuaiga tausi o le tautua atu i le atunuu. Susu mai loa, tala mai ao, matou te faatali ma auauna mo oe le atunuu pele i so o se vaega i le tatou tuatusi lena i le shop number 2A 319-321. Susu mai! MK, MK, e fia le tau le tatou o tiulu. O ne galo atu e, susu mai loa, tala mai ao la matou faatali mo oe. Ia la, faamalu atu a, ia lena o tasi na vaega pei ona avatu i le tatou polokalame a. Faatalofa atu a le Mesia o Tauā, faafetai tele a, foi e Siavao Lauititi, ia toe faatalofa atu foi a le uso ia se uso a Tuiloma, ia Tanu Marvins lenei vaega na afiafi, aemaise taeao, aemaise foi le uso ia Levao Polo Levaula, malo Tevale, Jacinta Malotau, malo lava, malo lava, aemaise foi ia Charlene Tuiavii, a Tuiavii Brown, faafetai tele lava Tuiavii Brown, malo, ia sao lelei lava saunoaga Tuisi, o tagata uma lava nga o lo o lagolago pea le kuiga la ia nga a faafetai tele ia. E ala ona ou talanoa pea i le tagata lenei o le Akinuu, a pei ona outou silasila i le ata lea na ou tago avatu foi lele ona o le o le mea lava lea o le o le o le le o e talanoa ma faasoa i le mea la lea sa tulai mai i totonu o le container. Lea ua aisea why now? O le a le mea ua tupu i le taimi lenei? Aisea ua o e faasagatau? Ua kou vaai tagata sa ave i ai le faatuatuaga a le tatou faigamalo. Tagata nei, feoi, aemaise lava latou itumalo, aua o le mea moni lava, afai o lea e faafofoga mai ia le itumalo lea o Faleata 2, tasi lea tagata lea e oti ai mea uma o le itumalo. Lea ua toe sau nei fai mai e au le a, le uafu lea a fai i Vaiusu. A o ia lea na tetee, toe vaai le manatu o le Atua sa ave i le amataga, tetee le uafu lea, leaga o le a aafia ai le a, siosiomaga o Faleata atoa i le mea lea. A, o le a le naunautaiga o Sailele? Paka iva asaiga mea pena. E ala au talanoa atu mea, o mea na, sa tatau ona faamuamua i latou mafaufau i le taimi na tulai, taimi la nei, what happened now? They try to destroy our government. Mea lea e fai le aualii. Lea ua manao matuai faamalepe lava lea. Ae a fua atu i ai le so toe avatua lava le mea lea salalau ai le gaoi i totonu i i. Aisea na le, lea faatoa pei ona fai atu, lea faatoa maua nei mea lea a Tino. Aisea? O le FAST. Lea faatoa maua nei lava mea lea a Tino i le FAST, ina ua ua aapa atu le a, le FAST ma maua tupe. E i ai la le fesili lea na fesili nei ia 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 Sio ia Makapeli lea. Faapea mai lana tala, O lea sa fai suegatupe, a, sa fai suegatupe e matou o i, a, e saili tupe aua lo outou faamoemoe mo se fale. Samoa, matou nei sa pologa, tigaina, e leai ma se segi apa o tagata ia sa velo i totonu o le mea lea. E oo foi i le mataipeli lea ma lana fesili. Ae faalogo mai lea o avatua le vaega lea leaga ina ne i te i ua aveseseina ai lagona o le tatou. O le faamoemoe autu atoa o le mea lea sa saili ai seleni ma agai mai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o le a? Faiga o se fale. A o le a le mea na tulai mai? Na toe lalaga e laualii ia ma tavete e laualii ia lea le faavae o le FAST. Ma taumafai a? Taumafai e loka le taitai o le FAST. Aua ne i galo le vaega lea leaga e tatau ona outou silasila ma outou mataituina. Na nanau laulia ina ia matuai talepe a le FAST ma ave le a le taitai o le FAST e falepuipui. Ae saoloto aisea? Ua o atu i totonu, tuu ai tofi Minisita, o i ina na vaai loa e faapea le olaola le tupe. A, a o pupula i tupe le tele o tupe, o le a le mea na, na la, na faasese ai loa le vaai, fetagofi atu loa i totonu a, sei mai loa. A, o le a le latou mea na fai? Tau ave Laauli e falepuipui. O fea na tagi i ai le faatuatua i le Atua a Samoa tasi? O le tupe, faalogo lelei mai pu o lua taliga lea outou lea ma ngai loa e le atiu ma oe lea makaipeli, a, makaifale. O le tupe atoa lea sa faamoemoe e fausia ai le fale, sa matou malilie uma lava Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi Global in the World i vaega uma o le lalolagi e aumai le tupe na e vaai ai se loia se keisi malosi e tulai mo le Taitai o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Aua ne i galo le mataupu ma aua ne i galo ia oe, oe, oe lea si o, si o makaipeli, makaifale ma, ma, ma le atunuu. Leaga lea ua fesili mai ia, ia, ia makaipeli, ae tali atu le alii o, o Fakumoa. Fai mai le fesili a makaipeli, lea sa tou o e sue tou tupe, a o le autu lea o se tou fale. A o lea ua aumai le 1.5 miliona e toe fausia ai le, a, Fea la o ave tupe? Mea muamua, na e goto o le isi tupe, la e faafofoga mai le lagi. Na e goto o le isi tupe le gaoi i le taga le alii lea o le atunuu. Gaoi pupula e le atunuu. Ae fai fatu, a mea se i alu alu pe le auala le fatu oe. Lea ua fai atu. A mea se i alu alu luga o le auala e tautala mai loko leaga pe lou fatu ma e fatufa atu ai. Leaga na fai a auala sese ma auala pepelo. Le isi la lea vaega ua fai atu nei, a. O le vaega o le seleni atoa na matou malilie uma, aumai, aua le fai se fale. Tuu mai a lea, fai ai tatou loia e tulai mo le mea moni. A lea ua tali mai le Atua. Matou te le o popole la i matou tupe na ua avatu, oe lea Makaipeli, aua e te faamaga leaga e leai se tupe a se isi e galu ia oe. Leai ma sau mea galu. Lea la matou te fiafia, ua maua le matou fale, ua aumai ai le a? Le 1.5 e tapena ai. Na faafefea na tou aumai lena mea ma le tou fale lea na matua matautia? A, na faafefea la na tou pisapisa o ma lena mea, ma le tou 3.9 miliona lele? Na faafefea na tou faamamana solo le tasi vaai, 3 ma le a miliona lele? Fai ai le fale, ma le eseesega o le mea o le, a, fale na fai, fai mea o auala piopio, ia ma le fale a le FAST vaai, 1.5. A se i vaai. O le eseesega o mea. O le a la le mea tou te faamamana soo ai i luga o lea e faailoa mai e Samoa i le a, e faamaoni e le faigamalo na le 1.5 miliona. O le a ele, a, o le a mea ua tou le moe lelei ai ma tou e fai lelei tou feau? O pigi ia o mea e iloa ai le a, le faamaoni o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. A lena ua, a, o le eseesega 3 ma le fia miliona. A o lea la ua avatu ia te oe le atinuu, o oe lea lea e mafua ai na na ta'i o le afi mea mea uma ia e tupu nei, o oe. Ioe. So toe avatua le vaega lea sa lalau ai a, e sailele i totonu le alii lea. So toe avatua ina ia se i tatou iloa ai ma le faatoa toe maua se mea ina ua ua tu mai le FAST. Ae sa gaoi lau le fai loan le totogia a. Le Afioga i le Palemia, o la e tefesiti. Lona uiga, e le mafai ona fai ai le uafu. O lona uiga, e tatau lava ona aitalafu. So o se Malo lava o le lalolagi, o le mea lena, e oo foi ia te oe. E le o faia la ni au aitalafu? O lau fesili sao atu ia oe. E le o faia ni au aitalafu? O lea foi sa e toto foi i mea ia sa e faigaluega ai, ma le mea lea sa e faaaogaina ai ia power a le EPC. So o se Malo lava o le lalolagi, o le mea lena, e oo foi ia te oe. E le o faia la ni au aitalafu? O lau fesili sao atu ia oe. E le o faia ni au aitalafu? O lea foi sa e toto foi i mea ia sa e faigaluega ai, ma le mea lea sa e faaaogaina ai ia power a le EPC. E te manao ou te talanoa atu i mea na? Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se ta te musu e talatala tele i tua. Se ta te musu e talatala tele i tua. Na alu alu lea o le isi pisinisi gau, tapuni. Aisea? E le na o oe foi e ana le itumalo lea. O le mea lena, e oo foi ia te oe. E le o faia la ni au aitalafu? O lau fesili sao atu ia oe. E le o faia ni au aitalafu? O lea foi sa e toto foi i mea ia sa e faigaluega ai, ma le mea lea sa e faaaogaina ai ia power a le EPC. E te manao ou te talanoa atu i mea na? Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ua ala, ua ala. Ia ua ala. A, le a so kou, o le a so kou silasila Samoa i lea ituaiga mea. A, sa e gogo, sa e gaoi. A, fai le loan, a se i lea ua tuai. E le o se tala turisi, o lea ua tou faafofoga mai o le tagata gaoi. Gaoi pupula, sa e gogo, a tau le gogo lea, aitalafu. Lea ua sau fai mai ia. Ia o le, a, si lea o sia, i, e sao ai le alo a Kamaloa Mafi, i, i, Aio, kasi ngā, kasi ngā kaka e o e kako, ia, se, ia, se kaimi. A o lea talanoa atu ia oe, e a la sou faafofoga i, a. Le a so kou faafofoga ai e moni. Sa, ke manao tautala. Matuai pungi a le le atoato. A. Tou va tagata matuai pungi a le a le ala akoako ina ua kusi sao ai a lima le tamaloa o le tevil a. Fai mai tevil, ke manao tautala. Ke manao tautala. Isi mea ia na e gogo mai ai ma e ola fua tou vai tagata na. A. Sau lea fia mamā mai luma o tagata, a lea na vai ola fua i le pao a le Malo. O le ala le mea le taui lea ua ave i le Atua, o lona ola fua i pao a le Malo, lea ua ola i le pao a le maa. Lea ua ola ai le maa le i fatu lea, i le maa mo le uila. Ko vaai la i ai ma le, e faapena le faafeusuaiga, a, e faapena le, le faafeusuaiga mo le tagata faamaualuga ma le faufauleaga. Samoa, le malaga lena mai nei, se i ou toe faamatala atu se i toe o lau tala, le malaga lea na aumai ai le FAST i totonu o Kuiniselani, o le malaga lena, uma na fai le faaiuga, na vevesi, na vevesi le malaga e le i omai. Taofi e Fiame le faigamalaga lena. Ioe. O le taofiga e Fiame o le faigamalaga, na iu ana fai mai i loma i le saunoaga a Laaulialemalietoa, Afai la o le a taofia, aua loa ne i toe i ai se malaga e toe alu i fafo. O le a le tala sa tatou maua i le vevesi lea? Fai mai loa Fiame, ia lelei, alu le tou malaga, ae malolo uma le a Minisita, ae sau na o Laaulialemalietoa, ea, ma nai faipule o le FAST, e aumai le faigamalaga. Malolo le Akinuu, malolo Olo, malolo isi vaega. Lea la na omai ai loa. Tou te iloa le plan a le loomatua na fai. Nofo loomatua, vili ia Wayne, faaoso mai malaga lea. A, matua tusa o Wayne, tusa o le, o le, o le, o le siama, matua foi le ata fagona le siama ai fasimoli. Tusa o le siama ai fasimoli lea Fiame, le, le mai fatu lea. Oso mai ua e iloa lelei Fiame, o i, e tu ai le FAST i nei Kuisalani. Oso mai ai loa ma, ma, te i a le kuha matua sa fai le matou fonotaga, e leai ma se isi o le aualii e omai. A o le vaiaso lava taunuu mai ai, ae sau apia mai loa ma le, ma le igoa o le atunuu, o lea e sau e malaga. O lea la sau le atunuu e fai tatala tusa o ia o le siama foi lea le lomatua, e po o le sipai, e sau e vaavaai ma, ma mea tonu lea na sau ai loa i le atunuu. Sau loa i le atunuu, ua tau vevesi la matou, ua tau sue se fale leaga e, o lea ua te i ua oso faafuasei mai, a ua uma ona fai le faatonuga a le lomatua i o, lea na vevesi ai o. A taimi na le lomatua la e o i Niu Sila, a mini Amelika. Ua le, ua le, a, o le foufou leaga a le lomatua. Mea na ou te ofo ai le, le, le mea ia ua tupu mai, a. Sau lava le lomatua, sau alu i Niu Sila. Le alu i Samoa, ae toe lele mai Niu Sila i nei. Fia fai mea. Mea lea tau o le lomatua fia fai mea, fia me. Toe sau ai nei ia. Leaga iloa le le lomatua, o i nei, o le toatele ia o le aulagolago o le FAST. Ia ko, a o tapena le palota mea faapea. A. Ko silasila la Samoa i le mea na tupu. A. Nana omai ai nei pau lea o se maile fafine na sau savali i le kapeta e le i savali ai ia lou wife. Tatau ona savali ai lou wife. A. A lea ua sau savali ai le mea ola, laalaa i luga o le kapeta. Tinā uma o le atunuu, le po lea sa fai le fa, na valaau o ai se tinā omai kulu ave le meaalofa. Matuai tumu osaosa, a, mea o le seleni ma le tamaoaiga o lo aluuluu ai le matua. Koe vali mea, mea ka o le fia fai mea, sau mai a, sau sulusulu mai o le a, malae vaalele, o i Amerika, fia sau nei ia, fia fai mea. A fa lau fia fai mea lea nofo ma sua Laauli a le Malietoa i le miliona, lau ai ua alu i le lua tioga. A. Uma na fai faaaloaloga, manuia mea uma, alu atoa. Le a se tala na tatou ai. Na na o atu a ua malaga atu ua se lilia le sa ua agai atu i o, ae tupu mai loa ma le a. Sau a le tala muamua, lele mai a lou lupe sa fai mai. Vaai olo nga la alatu. Olo nga laku, o ia nga le faaua le mea lea. Sau loa i nei, toe ave i ai le tupe ko vai le faiga matuai tele foi ia sao ana i aiga na ave i le tagata lea o Olo. Fai atu loa, o ai le iku o lou lapi? Sole ae sau le tala a le tagata. O Laauli le Malietoa. Ae aua e fai mai le tala tagata a o ke nofo ke pupula lelei atu ai i ai. A. Lilo la pupula sao atu ai toa alii ma. So, a tagata tonu lava lea sa i le, a, i le olapi muamua. Tagata lea, le olo lea. Matua le tala lea na fai nei e Olo i le container. Sa tolotolo atu le ma tamai pusi foi a, a. Le ala nga lea ou te fai atu lea na ae mai ai le mea lea o le pusi ma le lafupusi. Ia. E ala ona ou talanoa atu pea i mea ia Samoa, na ese atu loa taoga atu i, a, i se i agai atu loa ma le afioga i le, ma le afioga foi ia Laauli le, le alii Palemia i le taimi lenei. Omai loa faleaoga i le faiga o si, a. Ae fai latou tala i tagata, o tagata e tauaiga i le alii Palemia. Laulia. Ko vai la sia mai fasimoli lea. La kuga le alii e tupu mai loa ma le a. Vevesi loa. Lea mea mai le taimi nei lea le toe ave i tua le le isi tupe la i totonu o le bank lea e saini ai le a susuga i le Palemia ma le tagata lea le Fiu lava la e tu i o, ia le koe ia o taimi koe, ae le uiga o le tala, mo le tagata ola faufau, a lea ua toe faalogo mai, lea ua toe faafofoga, se toe faafofoga mai. Le Afioga i le Palemia, o la e tefesiti. Lona uiga, e le mafai ona fai ai le uafu. O lona uiga, e tatau lava ona aitalafu. So o se Malo lava o le lalolagi, o le mea lena, e oo foi ia te oe. E le o faia la ni au aitalafu? O lau fesili sao atu ia oe. E le o faia ni au aitalafu? O lea foi sa e toto foi i mea ia sa e faigaluega ai, ma le mea lea sa e faaaogaina ai ia power a le EPC. O se Malo lava o le lalolagi, o le mea lena, e oo foi ia te oe. E le o faia la ni au aitalafu? O lau fesili sao atu ia oe. E le o faia ni au aitalafu. O lea foi sa e toto foi. Ia le vaa, sa o le tala foi a, sa o le tala sa Lee Jerry Brown, Bruce Lee nga, ma lana siama nga, ai fasimoli. Ai, malo, malo Charlie, se matua DJ Tiatia, ti lau tama o DJ, fai mai DJ T Tiatia, tama nga ua le po se si mea ae po ai fakafaka. Ia, e faatalofa atu ia Fa Iurupu, malo James Esela, Marietta, Chris Vaagoto, faafetai tele, Faluvalu Natapu, malo, aemaise foi ia Tala Lelei Leota, faafetai tele Tala Lelei Leota, ia aemaise foi Tuateo, Alapeti and Nuuwili, malo, malo faafetai tele, ia aemaise foi Charlie Tui, la viki a kari Charlie, ia Filimalo Fitiausi, malo, faafetai tele lava Filimalo, Selepa, Taualai, malo, faafetai tele Pologa Salima, malo, malo faafetai tele, ia aemaise foi Matamua Pauli, talofa lava Matamua Pauli Nai, malo lava lau susuga i le faafeagaiga, momoli atu alofaaga i le susuga i le faafeagaiga, aemaise foi faletua, ia malo le tautua, ia le Alii o lo o manuia lava lau susuga Pastor Enoka, faafetai tele lava Matamua Palii, ia faamanuia atu le Atua ia oulua ma le lua galuega. Ia aemaise foi faatalofa atu ia ia Sasita Malutau Fuimaono, ia malo lava lau Afioga Gafatasi Maono le Talu, ia Lesa Sarah, faafetai tele. Ia aemaise foi Mafuta mai ei Aone, Faatupu Magele Too, faatalofa atu, ia Fipe le fo, le po, malo. Ia, momoli atu alofaaga pa Matamua Pauli King lenei vaega o le tatou polokalame, Fogaoalii, ia Laulu, faafetai tele. Ia, ae aemaise foi Paepae Asia Sua, ia ma i latou o lea e mafuta mai, se malo lava le a manaia lava le tatou mafutaga. Ae a Quiz Vaagoto, faafetai tele. Aemaise foi faatalofa atu ia Tagaloa Owen, ia Fagasoia, malo Jane le Lopa, Jane le Lopa, malo, malo lava toe faatalofa atu. Ia papakiu mai loa, ia le a talofa lava le vaopolo le maula malo teevale, tele lava, ia i lau susuga aemaise foi ia i alo, nai ou alo. Ia Nomeneta Maluafou, faamalo faafetai tele Nomeneta Maluafou, faatalofa atu foi ia susuga ia Tele ai Li Finau, malo Tele ai Li Finau, faatalofa atu ia Lio Pasolo Favela, faatalofa atu foi ia susuga ia le afioga ia ia talofa lava tufuga ia Posiu Tufuga i lenei vaega o le taeao, ia a Tikeri lau faiga foi ia ia le susuga foi ia Leimaefaga, talofa lava lelei a Tikeri o le tofaaga ia faletua ia Sifo. O te manatu o le tatou faasoa lea, masalo o le a faapau mai i le tatou faasoa lenei vaega o le tatou taeao. Lea ua ta tonu le taimi e tatau ona a fai ai foi sina malologa latou ia, aua o lea o le a toe agai i galuega. Ae momoli atu nai alofaaga o outou uma ai i luga o le tatou Mineta Maluafou, faafetai tele. Share atu le tatou polokalame, ia ma subscribe atu le tatou polokalame, ia ona pei ona fai atu, ia pau lava lea o se vaega tatou te vaai logo ia i le tatagi foi le oomi, ia atonu o le a tatou toe mafuta pea, ia i se taimi. Talofa lava Lene Levi, talofa lava Lave, Lave, ia malo Lene, Lene, Lene Levi, faafetai tele, malo lava, faamalo atu, faafetai tele mafuta mai, ia aemaise foi ia Chris Goto, ia Fili Tuilau, talofa lava Fili Tuilau, faafetai tele, ia aemaise foi Marietta, faatalofa atu foi ia ia Violai Schuster, talofa lava Violai Schuster, James Esela, Marietta, faatalofa atu, ia aemaise foi ia Loma, Loma i la Isaako, talofa lava Loma Isaako, faatalofa atu ia te oe Loma Isaako, faafetai tele. Ia Evelini Itumalo, malo, malo Joy Loa, malo, faafetai tele. Ia aemaise foi Falevalu Natapu, talofa lava Falevalu, tatou auaunaga o le tatou meta, momoli atu alofaaga. Loma Sarah, faafetai tele, malo, malo. Ia, ou te manatu o le tatou polokalame lena, lenei vaega o le tatou, e i ai se foi sese o le tou auauna, ia, lafo i fogavaa tele, ia faamanuina pea le suafa o le Atua i mea uma, nei taimi, ia faatofa, faasoifua ia. mafuta I taimi e mafatia ai a'u lau auauna. Kele tala a tagata faaleagaga Matusitusi lima Iesu i lo'u nei tagata. Iesu la'u o tafia mafuta I taimi e mafatia ai a'u lau auauna. Kele tala a tagata faaleagaga Matusitusi lima Iesu i lo'u nei tagata. Iesu le talipupuni o umanaoga. O oe o le laveaiga i lagei ola. Tapenapena ai Samoa mo le lumanai. Tagata e ola pea leai se toe feainai. E faapea lava ita o le faaleagaga Leai se taumuimui faitala o na tagata. Talofa i le galue a le Atua. Mafuta faatasi Satani ma ua faufautua. E faapea lava ita o le faaleagaga Leai se taumuimui faitala o na tagata. Talofa i le galue a le Atua. Mafuta faatasi Satani ma ua faufautua. Iesu le talipupuni o umanaoga. O oe o le laveaiga i lagei ola. Tapenapena ai Samoa mo le lumanai. Tagata e ola pea leai se toe feainai. E le toe aoga o nā galulue Afai o le alu le tagata alu malue. Sili ai loa ona faatau sau polo lakapi. Te lua taalo ai Satani i le pouliuli. E le toe aoga o nā galulue. Afai o le alu le tagata alu malue. Kalipupuni o ugala o. O oe o le lavea i na ila nei o. Ola. Ka pena pena i Samo mo le lumanai. Tagata e ola pea leai se toe feainai. Iesu le talipupuni o ugala o. O oe o le lavea i na ila nei o. Ola. Ka pena pena i Samo mo le lumanai. Tagata e ola pea leai se toe feainai. E le toe aoga o nā galulue. Afai o le alu le tagata lumalue. Iesu le talipupuni o ugala o. O oe o le lavea i na ila nei o. Ola. Ka pena pena i Samo mo le lumanai. Tagata e ola pea leai se toe feainai. Iesu le talipupuni o ugala o. O oe o le lavea i na ila nei o. Ola. Ka pena pena i Samo mo le lumanai. Tagata e ola pea leai se toe feainai. E faapea lava ita o le faaleagaga. Leai se taumuimui faitala o na tagata. Talofa i le galue a le Atua. A futa faatasi Satani ma ua faufautua. E faapea lava ita o le faaleagaga. Leai se taumuimui faitala o na tagata. Talofa i le galue a le Atua. A futa faatasi Satani ma ua faufautua. Iesu le talipupuni o ugala. Te lua taalo i Satani i le pouliuli. E le toe aoga o nā galulue. Afai o le alu le tagata alu malue. Sili ai loa ona faatau sau pololaga pi. Te lua taalo i Satani i le pouliuli. Iesu le talipupuni o umala o O oe o le laveaiga i lagi ola. Tapenapena i Samoa mo le lumanai. Tagata e ola pea leai se toe feainai. Iesu le talipupuni.